Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 4, tuig 2024 sa gihapon. Ini mula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, emergency meeting nanday Mayor Jerry Treñas kag Governor Arthur Defensor Jr. nagapadayon ang pagsinapol kaupod ini sa mga distribution facility kag sumungman mga power supplier. Ini may kang tanan karon sa panay blackout. Sa karon sa aton sini nga mga kabombo, in a while maghatag kita sa latest nga plastar sa mga impormasyon. May kantanan sa restoration update, power restoration update diri iya sa bahin sang Panay. Sa pihak nga bahin na Banwa, dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sang guniang kagawad nga suspect sa kamatayon sang 8 katuig sini nga bata sa Banwa sang Dumangas ipaidalom karon sa paraffin test. Person of interest sa kamatayon sang live-in partner sa Banwa or sa barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao. Negatibo sa iya sini nga mga address. Pamilya desidido nga pasakaan sang kaso. Kung madumduman nyo pa sa tinalikdan sini iyang adlaw, tinalikdan sini nga mga inadlaw, may nasapuan nga wala na sang kabuhi, natabunan sang habol kag sang ulunan sa ila sini nga puloy-an dira sa may barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao, kag wala naman ang pagkabutang. Now, mga cellphone, laptop, lakip na ang motorsiklo kag ginapanag-iyan sa biktima, wala na. Kag sandi gani sa pagpangusisa sa Bombo News Team, ulihing nga kaupod sini nga nakit-an pa nga buhi among iya sini nga 33 anyos nga live-in partner. Sa karon ining live-in partner, as per information, nakabais siya pa rin. Antes siya nga masapuan nga way na sang kabuhi. Karon Banwa, ginatutukan ini sang Mandurriao Police Station agod nga matumod sa kunanugin man bala ang gintunaan sang iya sini nga kamatayon kay natukiban nga may mga lagob ini siya sa iya sini nga liog. Ginahusisa man sa aton sini mga kapulisan ang mga whereabouts sining live-in partner niya, pero as of press time wala pa iya matumod sang kapulisan. Negatibo kag ini makita sa iya sining mga address nga ginaplastar. Oras naton 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 as of 4 a.m. Sandig ini sa ginpadala nga generation restoration update sang National Grid Corporation of the Philippines. Nakalabot na sa 201.7 megawatts ang na-serve sa mga planta sa bahin karon sang Panay. Ginugment ini sang 23.8 megawatts sa source, no? Sa nagkalain-lain sini nga source sa Visayas for a total of 223.6 megawatts, no? Ang load nga na-serve sa karon. Kinatiwaan diri Banwa sang National Grid Corporation of the Philippines nga makatransmit sang power, no, upon the availability sa aton sini karon nga mga taga-Palamati. Yari karon ang planta kag ang ila sini nga kapasidad sumungman ang actual generation sang ila sini iyang planta. Ang PEDC Unit 1 o kon Panay Energy Development Corporation Unit 1 nga ang kapasidad sini is 69.9 megawatts sa karon na ano na ni siya 84.2, no? Sa aton sini mga kabububot silingon nga ti naka-power up na siya, no? Ang mo man ang sabahin sa
PEDC Unit 3 or Unit 2 rather nga 69.9 megawatts sa aton sinimatag palamati 82% na ini siya abot silingon na na-restore naman ang iya sining power generation. Now, ang wala pa diri ang 00 pa sa aton sinimakabombo amo ang PEDC Unit 3 kag ang PCPC o kon ining PAM Concepcion Power Corporation sa aton sinimatag palamati 00 pagyapon ni Landong ni Ragungrong way pakita sang nabaton ini nagikan sa ila. Sa aton sini nga mga kabombo sa Villa Sigada 35.4, Nabaswin 27.4, ang Tarik Wind 11.7, ang Global is 100% na sila, ang PDP P1 amo ni 00 gyapon sa aton sini nga mga kabombo, no, apisar nga 10 megawatts lang ini, ang PDP P3 13.7%, ang PB101 100% na, ang KASA naka 50% sila kagantimba, naka 32.1% na sila sa karon sini nga mga tinion. Ginakinahanglan sang grid sang 300 megawatts agud nga ma-stabilize, no, ang power sa mga ginaserbihan sini nga distribution na utility sa aton sini karon iya mga kabumbo. Ang remaining plants sang PCPC nga nagangkon sa 135 megawatts sa aton sini mga kabombo iga-synchronize balik ini sa grid para iya sa load restoration. Ti kay wala pa sila banwa tibot silingon nga way pa iya sang power karon, power supply from PCPC ining 135 megawatts sa aton sini nga mga tagpalamati. Diyang pamangkot sinadraga ni Banwa, now, ano ang plastada karon, anong problema sa bahin sang PCPC? Now, ano pa iya ang ila sining ginahulat? Kaysa mga power generator, sila na lang ni karon ang ginahulat sa aton sining mga kabumbo. Diyang nabatian ta pa lang, nagikan karon iya sa PCPC, sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati. Now, daw higos-higos lang ni sa Consuelo di Bubo para iya sa mga naga-sufrer sang problema karon bangod sa power blackout. Suno sa power or sa PAM Concepcion Power Corporation, siling niya, we understand the frustration and the inconvenience the recent outage caused, and we want to assure you that our dedicated teams have been working tirelessly round the clock to address the issue. Power restoration is in process and we expect full generation capacity to be reached by evening January 4th, no, karon pas gabi. And we are grateful for the patience and understanding of our valued stakeholders during this time. Di kabay pa nga nakatambong man to sa emergency meeting sang alkalde kag sang gobernador, no, ang taga PAM Concepcion na Power Corporation para iya nga mapathag dito sa mga stakeholders, no, kung nga atumtum sa sinimatinion waay pa ini sila iya maka-restore sa ila sini nga power, bisan amat-amat lang sa aton sini karon nga mga taga palamati. Tikilan taon naton sa bahin karon sang More Power Electric and Company or More Power Iloilo. Sa linya ti nagahulat man lang kami sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines, no, kung maka-distribute na kami pagi sa ila sang kuryente, sang power. Ti ang balaman ni National Grid Corporation of the Philippines, ti palagyan man lang kami dire kag paano kami iya makaduso sang power pakadto sa distribution utility kung wa isang source. Sa aton sini mga kabumbo, tikita nyo na. Kung may ara man lang, bisan amat-amat lang, just like sa bahin na bikaron, no? Sa mga gimpang plastar naton, for example, sa PEDC Unit 1 and Unit 2, no? Hasta sa subong iya nga mga tinionti, ang duwa sini ka mga unit, na-re-energize na, naga-function na banwa. Ti kunti mayara na sang iduso sini ang grid, no? Kag ma-distribute na sang power distribution utility.
O, ti karon kay sa bahin sa PCPC 00 gid sila diri Banwa. O, tiyang pamangkot ano pa ang ginahulat sang PAM Concepcion na Power Corporation. O, may mga ginahulat pa nga negosasyon or sa laysay sa aton sin Banwa no may anong ginapaganot sang PCPC karon para bisan kung tani amat-amat lang no maka supply na sila sa ila siniyang energy or sa power. Sus Maria Kagusip po ti tsakto tong ambal lang sa karon iyang panahing milog sini nga panay hostage sang PAM Concepcion Power Corporation. Balikan tang dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga palatuntunan sa paday nga pagpangalagad sa bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Enero 4 ng taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong halos kalahati ho ng mga naitalang biktima ng paputok pawang mga minor de edad ayon sa Department of Health. Higit 17,000 mga mag-aaral pinangangambahang maapektuhan ang pagkapatibol ng Commission on Higher Education sa senior high school program sa susunod na school year. Ang Department of Social Welfare and Development planong dagdagan ang kanilang food aid beneficiaries sa buwan ng Mayo. Mga plano naman para sa pagkapaunlad ng agrikultura na katakdang i-anunsyo ng Department of Agriculture. Ang physical distancing na ginawa noong Traslasyon 2020 sa gaganaping Misa ng Itim na Nazareno, ipatutupad ho pa rin ngayong taong 2024. Sa ating international news abangan, dahil 18 shipping companies nag-iba ng ruta ng dahil sa mga pag-atake ng Houthi rebels sa Red Sea. Sports update pa rin tayo mga kababot ka Star Nation. Ang Wizards tinambakan ng 39 points ng Cleveland Cavaliers sa score na 101-140. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ho ng pamunuan ng Department of Health na halos kalahati ng mga nabiktima ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon ay pawang mga minor de edad na nasa edad 18 anyos pababa. Sa pinakahuling datos ng naturang ahensya, sinabi nito na aabot na sa 557 fireworks-related injuries ang kanilang naitala mula huyan Disyembre 21 ng pinalitang taon hanggang Enero 3 ng kasalukuyang taon. 266 na kaso nito ay katumbas ho ng 48% ay pawang mga biktima na wala pa sa 18 taong gulang. Sa isang pahayag, nabanggit rin ng Health Department na ang accessibility ng mga paputok ay isa sa mga posibleng dahilan ng mas mataas na pinsala sa mga naturang bilang ng mga minor de edad. Batay sa datos, 97% ng mga naitalang fireworks-related injuries ay nangyari ho sa bahay at lansangan. Inihayag rin ng Department of Health na kapansin-pansin ang 61% ng kaso ng mga fireworks-related injuries ay sanhi ng mga legal na paputok. Kinabibilangan nito ng quitis, whistle bomb, lucis at fountain. Sa kabilang banda, ang mga ilegal na paputok naman tulad ng 5-star, lapla at itong tinatawag ho na boga
ay nagdulot naman ng 39% na kabuang 216 na mga fireworks-related injuries. Samantala, ang National Capital Region pa rin ang may pinakamalaking fireworks-related injuries na mayroong 306. Sinundan ho yan ng Ilocos Region na mayroong 55 kaso. Ang Central Luzon mayroong 42 kaso at Calabarzon na may 39 na kaso o itong fireworks-related injuries. Puna rito, ang Department of Health ay nakapagtala ng bagong pinakabatang kaso para ho yan sa 2024 New Year Revelry at isa ho itong 10 buwang gulang na sanggol na lalaki na mula po dito sa may National Capital Region. Nasugatan ho ang mata ng naturang sanggol dahil sa kwitis na sinindihan ho ng isa sa mga kasama nila sa bahay sa pagsalubong sa bagong taon. Ang pinakabagong kaso nga ho ng fireworks-related injuries ay kinabibilangan ng 111 na bagong pinsala na naitala mula buwan ng Enero 2 hanggang Enero 3 ng taong kasalukuyan. Sa mga bagong kaso na ito, 111 nga o katumbas siya na 97% ang nangyari sa bahay at sa mga lansangan. Napag-alaman rin na maang mayorya o itong katumbas ng 59 hanggang 52% ng mga bagong kaso ay dahil din sa mga legal na paputok. Samantala, puspusan na ang paghahanda ngayon ng stakeholders sa nalalapit na Nazarena festivities sa lungsod ng Maynila. Kaugnay nito ay nakipagpulong na ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Maynila sa simbahan ng Quiapo Church at para yan sa ilang mga detalye ng prosesyon at iba pang mga aktibidad. Pinangunahan ni Mayor Honey Lacuna Pangan ang pulong kasama sina Father June Sescon, Father Jonathan Mojica at iba pang mga opisyal ng Quiapo Church. Dumalo din ang ilang Hijos del Nazareno sa nakatuwang na simbahan sa taunang selebrasyon lalo na sa pagkasaayos ng translasyon. Layunin ang pagpupulong na mas mapabuti pa ang seguridad at kaligtasan ng mga deboto na dadulo sa malaking aktibidad. Nais naman ni Manila Mayor Lacuna na maihanda ang maging aktibo rin ang kanilang functions ang mga pinuno ng Departamento ng Manila Local Government Unit na kabuuan o sa kabuuan po yan ang paghahanda ng kapistahan. Magpapairal din ng clearing operations upang maging maluwag ang mga kalsada na daraanan ng translasyon kung saan mahigpit na ipapatupad ang zero vendor policy hanggang sa matapos ang petsa 9 ng buwan ng Enero. Makakatuwang din ng naturang lungsod ang Manila Police District para naman sa aspetong pangseguridad. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, tutulong ang Philippine Coast Guard sa Philippine National Police para ho sa pagpapatupad ng seguridad para sa nalalapit na pagdiriwang nitong kapistahan ng Itim na Nazareno sa darating huyan na Enero 9 ng taong kasalukuyan. Ayon sa Philippine Coast Guard o ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgavan, kaugnay nito ay magpapakalat nga ang kanilang hanay netohong mga Coast Guard K9 units para magsagawa naman ng paneling mula ho sa may bahagi ng Quirino Grandstand, Jones Bridge at maging sa harapan ng Quiapo Church. Bukod dito, magdideploy din ito ng mga crowd control operatives kasabay ng pag-alalay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa iba pang mga security forces sa pagpapatupad naman ng seguridad sa mga lugar na nasasakupan ng Pasig River at Manila Bay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga onboard patrols gamit ho itong mga floating asset ng Coast Guard. Habang nakastandby din ang mga medical team ng Coast Guard bilang paghahanda naman sa posibilidad ng pagsagawa nga ng mass evacuation kung kinakailangan sa kasagsagan ng naturang posisyon. Kung maalala kahapon ho ay nagsagawa ng security cluster meeting ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa palasyo ng Malacanang bilang bahagi pa rin ng paghahanda ng mga kinaukulan sa malaking aktibidad na ito na inaasahang dadagsain ng milyong-milyong mga deboto. Dagdag pang mga pagbabalita, abot naman sa mahigit 17,000 grade 11 students mula sa iba't ibang mga state and local universities and colleges ang pinangangambahang maapektuhan ng pagpapatigil ng senior high school program sa susunod na taon. Ito ay matapos ang ipinag-utos ng Commission on Higher Education na pag-aalis sa senior high school program sa ilang mga paaralan sa susunod na school year. Sa datos na inilabas ng Department of Education, mula sa kabuang 2.1
million na grade 11 students ang enrolled ngayong school year ay mula dito sa naturang bilang ay nasa 17,751 na mga grade 11 students ang naka-enroll sa mga state universities at colleges, gayon na rin sa mga local universities at colleges. Paliwanag ng Department of Education Undersecretary Michael Powa, mayroong dalawang opsyon ang mga maapektuhan ng naturang kautusan tulad na lamang ng pag-enroll sa mga public o private schools kung saan maaari silang makapag-avail ng kanilang mga voucher program. Samantala, nilinaw din ni Powa na hindi maapektuhan ng mga beneficiary ng voucher programs sa pagpapahinto sa senior high school program sapagkat wala anyang incoming grade 11 students ang tinanggap ang mga state university and colleges at gayon na rin ng mga local universities and colleges bago pa man matapos o magsimula itong taong school year. Inihayag naman ho ng Department of Social Welfare Development na plano nilang palalawakin pa nga itong pagpapatupad ng Walang Gutom 2027 Food Assistance Program ng kanilang ahensya. Itinaas rin nito ang bilang ng mga benepisyaryo sa 300,000 na mahihirap na pamilya para huyan sa buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon. Sa klaw ng naturang food stamp program, ang abot sa 3,000 na makabahayan sa buong bansa simula noong Disyembre 2023. Layunin nito na makinabang ang tinatayang 1 milyon na mga mahihirap na pamilyang Pilipino sa taong 2027. Ayon kay Department of Social Welfare Development Undersecretary Ed Punay, asahan na ang pinalaking bilang na target ngayong Mayo ng taong kasalukuyan. Ang mga benepisyaryo ng naturang food stamp program ay makatatanggap ho naman ng 3,000 pesos na credit allowance kada buwan. Ang food credit naman na ito ay maaari nilang palitan ng masustansyang pagkain sa mga itinalagang stalls ng kadiwa ng Pangulo. At kabilang nga sa mga dapat nilang i-avail sa naturang kadiwa ng Pangulo, itong pagkain na mayroong 50% carbohydrates, 30% protina, at 20% naman na fiber, ito maaari nilang i-avail. Samantala, ang electronic benefit transfer ay naglalaan ng mga food credit ay binibigay nga sa mga benepisyaryo. Kinakailangan ding maghanap ng trabaho o sumailalim sa skills training na makatutulong sa kanila sa paghahanap ng trabaho sa bansa. Sinabi rin ni Punay na nagsimula nga itong food stamp program ng pamahalaan sa paunang 100 na beneficiaries mula ho sa Tondo sa Maynila noong Hulyo noong nakaraang taon sa panahon ho ng pilot launch nito, habang ang bilang ng matatanggap nito ay tumaas sa 3,000 na pamilya sa mga nakalipas na buwan. Sinabi pa ng naturang opisyal na ang kasalukuyang 3,000 benepisyaryo ng pamilya ay mula ho sa Tondo, Manila, San Mariano sa Isabela, Garchit-Torena sa Camarines Sur, Parang sa Maguindanao at Siargao Island. Samantala, kumuha pa tayo ng mga dagdag pang mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan dahil ang mga contractors raw na maaaring kumita ng bilyong-bilyong piso na magsusupply ng mga modernized jeepney, ipinanawagan ng isang senador sa Department of Transportation na pangalanan. Yan ang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Nanawagan si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa Department of Transportation na pangalanan ng mga contractors na maaaring kumita ng bilyong-bilyong piso na magsusupply ng mga minibus sa bansa. Ayon kay Pimentel, ang pagbili ng mga sasakyan ay dapat sumunod sa Republic Act No. 9184 o ang Government Procurement Reform Act dahil ang pera na gagamitin ay buwis ng taong bayan para i-bankroll ang multi-billion peso modernization program para sa pampasaherong jeepneys. Sinabi ni Pimentel na plano niyang sulatan ang Department of Transportation upang malaman ang naging proseso sa pagpili ng supplier kasama na rin ang middleman. Ipinalawanag ng Minority Leader na dahil ang programa ay pinatutupad mismo ng gobyerno, dapat dumaan sa proseso ang pagpili ng mga supplier kabilang ng pagkakaroon ng accreditation ng mga ito at pagsailalim ng public bidding. Kung wala anyang bidding, ay maituturing itong pre-arrange na ang mga supplier kaya't dapat itong maisupubliko. Iginit pa ni Pimentel na dahil government-mandated program ito, dapat matukoy din kung sinong kausap ng supplier para mas maging transparent ang proseso. Kaugnay nito, iginit ni Pimentel na dapat aware ang Department of Transportation leaders na hindi maganda ang kanilang isinusulong na PUV modernization program. Anya,
Kung pollution lamang sa hangin ang inaalala, mayroon ng makina na pwedeng magamit sa kasalukuyang itsura ng traditional na jeepney. Git ni Pimentel, isave muna ang mga traditional na jeep at gawing roadworthy ang mga ito. I'm surprised nga kasi I'm surprised na tinutuloy ng Marcos administration ito because 2017 pa ito eh. I think yata yan even before the Marcos administration, hindi ba? So dapat yung mga leaders ng DOTR ngayon aware na sila when they said na hindi, palitan natin yung jeepney, gawin nating minibus. Kasi kung air pollution, I'm sure there is a way. There is a way na meron po tayong makina or engine na compliant na sa ibubugang hangin ng ating mga jeepney na pwede magamit sa current na kaha o itsura ng jeepney. Kaya yan, I'm sure. Kaya na ng science yan. And yet, makikita natin ang naipipilit ay isang minibus na uutangin. Therefore, papalitan lahat ng mga jeepneys na pumaparada, na pumapasada. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa kabila ng pagpasok ho ng bagong taong 2024 ay hindi pa rin nagbabago itong China sa mga ginagawang aksyon nito dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay matapos na buntutan ng dalawang barkong pandigma ng China ang mga barko ng Pilipinas at Estados Unidos sa kasagsagan ng isinasagawa nitong ikalawang Joint Maritime Patrol dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Sa ulat, 5 beses na nagsagawa ng radio challenge ang BRP Ramon Alcaraz sa naturang mga barko ng China nang dahil sa naturang mga aksyon nito. Ngunit gayon paman ay hindi ito nakatanggap ng anumang response mula sa naturang pampabarko ng China. Ang naturang mga Chinese warship ay natukoy ng mga kinauukulan bilang Guided Missile Destroyer Haifei at Frigate Wangshan na bumuntot nga sa BRP Ramon Alcaraz, BRP Gregorio del Pilar at BRP Davao del Sur. Samantala sa kabila ng pagbuntot na ito ng mga barkong pandigma ng China sa mga barko ng Pilipinas, ay hindi pa rin ito nakahadlang sa pagpapatuloy ng isinagawang Joint Maritime Patrol ng ating bansa, kasama ho ang Estados Unidos. Sa naturang Joint Maritime Patrols ng Pilipinas at Amerika sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ay nag-deploy ang Philippine Navy ng 4 na barko, habang ang US Indo-Pacific Command naman ay nag-deploy din ng 4-vessel flotilla na binubuo ng aircraft carrier, guided missile cruiser at 2 destroyer. Nakatakda namang ilatag ng Department of Agriculture mga estratehiya para sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura sa susunod na linggo. Pinahapyawan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang mga plano na isisulong ng kagawaran. Ilan sa mga binanggit ng kalihim ay ang planong modernisasyon sa agrikultura at pagkamit ng food security sa kabila ng paglilimita o pagbabawas ng mga produktong inaangkat sa ibang bansa. Ilalatag din ng Department of Agriculture ang mga estratehiya para sa pagpaparami ng produksyon ng pagkain sa pamamagitan niya ng paglilikha ng mas maraming trabaho para sa mga magsasaka at mangingisda. Nakikipagpulong na ngayon na naturang kagawaran sa mga magsasaka at mangingisda, gayon na rin sa iba pang mga bahagi ng sektor para makabuo ng mas epektibong estratehiya para sa usapin ng modern farming. Target din ng Agricultural Department na makapagbigay ng sapat na supply ng pagkain para sa mga Pilipino at gayon na rin ang pababain ng presyo ng naturang pangunahing mga pangailangan sa kabila ng epekto ng El Niño phenomenon. Kaugnay nito, nananawagan din si Laurel Jr. na sa Department of Science and Technology na bilisan pang implementasyon ng mga estratehiya ng ahensya para maagapan naman ang matinding epekto ng tagtuyot. Maaaring maisapubliko na ng kagawaran ang detalyadong plano nito o ng kanilang programa sa loob yan ng 10 araw. Samantala, inihayag ng West Zone Concessionaire na Maynilad Water Service Incorporated
Ito hong plano nilang pagdaragdag na aabot sa 211 milyong litro sa water storage capacity sa taong 2026. Ayon ho sa naturang concessionaire, ang water reservoir na ito ay magpapahusay sa pagkakaroon ng sapat na supply at presyon ng tubig para sa mga customer na nasa matataas na lugar. Sinabi ng Maynila na ang 4 na bagong reservoir na itatayo ho dyan sa may bahagi ng Quezon City, Valenzuela at Muntinlupa City ay mangailangan nga ng tinatayang pondo na abot sa 2.8 billion pesos. Ang naturang pamumuhunan ay bahagi ho ng 22 bilyong piso na programa sa pagpapahusay ng serbisyo ng naturang kumpanya para sa taong 2023 hanggang sa taong 2027. Sa kasalukuyan, ang water concessionaire ay mayroong 37 operational reservoir na kayang mag-imbak ng 751 milyong litro ng treated water supply. Sa pagkumpleto ng 4 na bagong reservoir sa 2026, ang kabuang pinagsamang kapasidad ng pag-iimbak ng tubig ng kumpanya ay abot na sa 962 milyong litro. Ang Maynilad nga ay ang pinakamalaking pribadong water concessionaire sa Pilipinas na nakatuon ho sa pagbibigay ng serbisyo sa mga lungsod sa Metro Manila, kabilang na ang lungsod ng Maynila, Quezon City, Makati, Caloocan, lungsod ng Pasay, Las Piñas, Muntinlupa City, Valenzuela, Nabotas at Malabon, gayon din sa mga lungsod ng Cavite, Bacoor at Imos at ang mga bayan ng Kawit, Noveleta at Rosario sa lalawigan ng Cavite. Samantala, update naman tayo sa ginagawang mga paghahanda para sa translasyon ng taong 2024 dahil ang physical distancing daw na ipinatupad noong taong 2020 ng translasyon ay gaganapin daw din mismo ngayong taon sa pista ng Itim na Nazareno. Yan ang pag-uulat ni Bombo Eliza Eclarinal. Inanunsyo ng pamunuan ng Quiapo Church na mahigpit pa rin ipatutupad ang physical distancing na ipinatupad noong Translasyon 2020 ngayong translasyon ng taong kasalukuyan. Ayon sa mga opisyal, ang magaganap na mga misa ay formal na magsisimula sa Enero 8. Ang prosesyon naman ay gaganapin sa Enero 9 na taunang nagsisimula sa Quirino Grandstand hanggang sa makabalik ang Poong Nazareno sa Quiapo Church. Dagdag pa dito, ang gagamiting ruta para sa nasabing translasyon ay ang ruta noong buwan ng January ng taong 2020 na kung saan walang pagbabago ang ginawa. Pinapayuhan ng mga deboto na magsuot pa rin ng face mask at manatilihin pa rin ang physical distancing upang makaiwas na mahawa o makahawa ng iba't ibang mga sakit. Dagdag dito, ito ang unang pagkakataon na gaganapin ang translasyon mula nang masuspinde ng 3 magkakasunod na beses dahil sa mga paghihigpit dahil sa pandemya ng COVID-19. Sa pagbabalik ng tradisyonal na prosesyon, pinaalalahanan ng Quiapo Church ang mga kalahok na obserbahan rin ang mga dapat at ipinagbabawal na mga gawain. Ipinagbabawal ng mga organizer na ang mga deboto na huwag umakyat sa andas o sa karwahe upang maiwasan ang pagharang sa imahe ng Itim na Nazareno. Ayon kay Manila Mayor Hani Lacuna, kanilang mas pinagtibay ang mga hakbang upang masiguro na magkakaroon pa rin ng maayos sa pagdiriwang ng translasyon ngayong taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagyang payag ni Manila Mayor Hani Lacuna Pangan. Last year ay napaghandaan po namin ito. Bagaman talagang formally inayos po namin ito August of 2024 na kung saan ay nakailang meeting na po tayo sa pamunuan ng Quiapo Church at saka ng mga IPOS na lalo po na pinagtibay yung aming pong hangarin na ipagdiwang o ituloy ang translasyon sa paraan na sa tingin po namin ay mas magiging nabanggit na nga po, banal, maayos at ligtas. Una nang inanunsyo ng pamunuan ng Quiapo Church na ilalagay nga sa isang glass box ang imahe ng Poong na Nazareno upang mas maingatan ito mula sa mga umaakyat na mga deboto na nais mahawakan ang Itim na Nazareno. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee.
Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Bombo Sports News. Ating sports news, nagwagi ang Cleveland Cavaliers matapos itong tampakan ng 39 points tuhong team ng Washington Wizards sa score na 140-101. Apat ho ang nagtala ng double-digit scoring sa panigho ng Cavaliers na may kabuang 84 big points. Nanguna sa natulang opensa ng Cavaliers si Max Strus na may kabuang 24 points, 4 rebounds at 3 assists. Double-double performance naman si Jared Allen na kumamada ng 17 points, 19 rebounds at may 7 assists. Nagbuhos din si Caris LeVert ng 21 points habang 22 points naman si Donovan Mitchell. Nalimitahan ng Cavaliers ang scoring ng key player ng Wizard na si Jordan Poole na meron lamang 8 points. Dinepensahan kasi siya ng husto at hindi rin hinayaan ng Cavaliers na mawala pa sa kanila ang kalamangan mula sa first half ng naturang laban. Dahil sa talo ng Wizard, may kabuang 6 wins at 7 losses na record sila sa Eastern Conference standing, habang umakyat naman sa ika-7 ang Cleveland Cavaliers na may kartadang 19 wins at 15 losses na record. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inanunsyo kahapon ng pamahalaang lungsod ng Taguig itong pagbibigay nila ng libreng teleconsultation at 24 na oras na serbisyo sa mga super health center sa mahigit 200,000 na residente ho ng 10 Embo barangays. Kung maalala, inalis na ng Makati LGU itong pribilehiyo ng mga residente sa nabanggit na lugar o itong kanilang yellow card. Noong sakupan ng Makati nga itong Embo Barangay ay nakakatanggap ang mga residente nito ng libreng medikasyon sa mga ospital gamit ho ang naturang card. Kabilang dito ang Barangay Sembo, Cosembo, Rembo, Pembo, Pitugo, Post Proper North Side, Post Proper South Side, Rizal at South Sembo at West Rembo. Sa isang post online ng Taguig LGU, sinabi nito na ang residente ng Embo ay maaaring gumamit ho ng personal na konsultasyon sa kanilang mga pangailangan at alalahanin sa kalusugan sa 31 health centers nito at 3 super centers na bukas sa lahat ng oras. Sinabi rin ng local government unit ng Taguig na teleconsultation hotlines ay nagbubukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng Lunes o alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Una nga rito ay inihayag ng Makati City na ang mga residente ng Embo Barangay ay hindi na makakamit nga itong mga benepisyong pangkalusugan na inaalok sa ilalim ng kanilang Yellow Card program na nagbibigay ho ng subsidized na pangangalagang pangkalusugan. Sinabi rito na ang mga lisensya sa pagpapatakbo naman ng mga health center at lying-in clinics na nasalasabing mga barangay ay nag-expire na rin, kaya kailangan na rin isara ang mga ito. Noong Setyembre ng nakaraang taon, tinanggihan ni Taguig ang alok nga ng Makati na magtatag ng credit line upang matiyak na ang mga residente ng Embo Barangay ay patuloy ho na magkakaroon ng access sa mga benepisyo sa pangangalagang kalusugan, mga health center at ospital ng Makati. Samantala, aabot naman sa halos 11,000 na telemarketer at executive assistant job vacancies ang maaaring aplayan ng mga interesadong aplikante. Ayon yan sa Bureau of Local Employment. Ayon sa ahensya, nangunguna ang mga trabahong ito batay sa kanilang isinagawang mga pananaliksik. May kabuang 5,661 na mga bakante para sa mga telemarketer ang nakarehistro sa Bureau of Local Employment na sinusundan naman niya ng demand para sa 5,300
Executive Assistant. Mayroon ding 3,698 na mga bakanteng posisyon para sa mga call center agents. Paliwanag ng ahensya na in-demand din ang mga production workers na mayroong 3,392 na vacancies. Pasok rin sa in-demand na trabaho ay ang mga customer service na may 974 na mga vacant jobs. At sinabi rin ng naturang ahensya na ang datos ay batayan sa Public Employment Service Office Employment Information System. Nagisilbi rin ito bilang mapagkukunan ng impormasyon ng Bureau of Local Employment ang ang government-run job matching portal na PhilJobNet. Mas maraming bilang ho ng mga Filipino millennial at Gen Z ang nababahala ho sa kanilang sitwasyon sa pananalapi at kanilang kalusugan. Ito ang nag-uudyok sa kanila na humanap ho ng paraan upang palaguin ang kanilang pera habang naghahanda para nga sa kanilang kalusugan at financial protection para ho sa hinaharap. Ang datos na ito ay batay sa isinagawang survey ho ng isang grupo. Sa naturang survey, ang mga nakababatang millennials na ipinanganak ho noong taong 1989 hanggang 1996 ay umaasa ng kasaganahan sa kalusugan hanggang sa edad na 55 anyos. Tinukoy rin sa nasabing survey ang mga factors kung bakit ganito mag-isip ang mga millennial at Gen Z. Kabilang narito ang critical illness risk, poverty risk at weakened social safety nets dahil sa kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Ipinakita rin sa datos ng naturang survey na ang mga Gen Z at millennials ay hindi immune mula sa mga panganib para sa mga kritikal na sakit dahil sa mga katulad ng genetic na sakit, kapaligiran, mga stress ng modernong pamumuhay at iba pang mga kadahilanan. Batay sa datos ng Philippine Statistic Authority, kabilang ho itong mga coronary heart disease, tumor at cerebrovascular conditions at ang pinakamataas na panganib sa kalusugan at kamatayan. Ang mga medical treatments ang itinuturing pa rin na financial burden sa maraming mga Pilipino. Bombo International News. Nagbabala ang International Maritime Organization Chief Arsenio Dominguez ng posibilidad ng 10 araw na pagkakaantala at pagtaas sa freight rates ngayon sa ilang mga shipping companies sa iba't ibang panig ng daigdig. Ito ay matapos na madagdagan pa ang bilang ng mga shipping companies ang nagdesisyong mag-iba ng ruta sa South Africa upang makaiwas sa pag-atake ng Yemen's Houthi rebel na sa bahagi po yan ng Red Sea. Batay kasi sa pinakawaling datos na inilabas ng United Nations Maritime Agency, sa ngayon, mayroon ng 18 shipping companies ang nagpasyang mag-iba ng ruta patungo sa Africa nang dahil pa rin yan sa dumaraming pag-atake umano ng naturang rebeldeng grupo sa nasabing lugar. Kung maalala, una nang sinabi ng Houthi rebels na sinusuportahan nila ang Hamas na at nagbantang aatakihin din ng mga barkong patungo sa Israel. Dahil dito ay naglunsad naman ng Estados Unidos ng International Naval Operation para protektahan ng mga barko kasabay ng pakikipagtulungan din ito sa inisyatibong ito ng iba't ibang mga malalaking bansa tulad na lamang ng United Kingdom, Canada at Espanya. Nitong Desyembre lamang ng nakalipas na taon, kabilang ang 15 Pinoy sa barkong inatake ng Houthi rebels kung saan kinumpirma ng Department of Migrant Workers na ligtas ang kalagayan ng mga ito. Maya lamang ay kumuha tayo ng balita pa rin mula ho sa mga tinutukang balita ng ating mga Bombo Radio reporters. Samantala muna, ina-target ngayon ng Office of the Civil Defense na magpatupad din ng modernisasyon sa kanilang kagawaran. Ito nga ay matapos ang isinagawang pagpupulong ng mga opisyal ng naturang ahensya na pinangunahan mismo ng Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary na si Ariel Nepomuceno din ho sa may bahagi ng Camp Aguinaldo sa lungsod ng Quezon. Sa naturang pagtitipon ay tinalakay ho ng naturang mga opisyal. Ito namang hong pagsasagawa ng mga tactical programs, legacy projects, comprehensive resilience master plans at internal operational improvement.
Ayon ho sa Office of the Civil Defense, ilan sa mga naturang mga programang natalakay ay kinabibilangan din ng tinatawag na formation at augmentation ng disaster risk reduction management teams, pagtatatag ng mga dagdag na pasilidad tulad ho ng mga mobile command center at pagpapatibay ng mga ugnayan ng naturang kagawaran sa iba pang mga sektor, paglulunsad ng isang Civil Defense Institute, pagpapaigting pa sa sistema ng Office of the Civil Defense at maging ang pagdidevelop nga sa mga resilience master plans nito. Layunin nito na mas pagtibayin pa ang civil defense at ito hong tinatawag na disaster risk reduction and management capabilities ng naturang ahensya para sa mas magandang serbisyong maiaalok nito sa taong bayan sa tuwing panahon ho ng kalamidad ngayong taong 2024. Samantala, bukod dito ay nakatakda namang magsagawa pa ng mga susunod pang pagpupulong ang mga kinaukulan para talakayin nga itong iba pang mga operational plan para sa mga programa at proyekto ng naturang kagawaran. Samantala, dismayado naman ngayon ang National Security Council sa desisyon ng Communist Party of the Philippines na mas palakasin pa at palakihin ang pag-atake nito laban sa gobyerno kahit na patuloy na nagaganap ang peace talks sa Norway. Sa isang press briefing ay inihayag ni National Security Council Assistant Director General at Spokesperson Jonathan Malaya na tila mas maigting pa ang paghahanda ng Communist Party of the Philippines na labanan ang gobyerno kaysa makipagtulungan sa peace talks. Sa inilabas na pahayag ng Communist Party of the Philippines kasi kasabay ng 55th founding anniversary nito noong Desyembre 26 ng nakalipos taon ay inanunsyo nito na sila ay maglalabas raw ng rectification movement para maresolba ang mga kahinaan at pagkakamali na naging hadlang sa kanilang paglago. Ibinunyag din ng naturang samahan na mas palalakasin pa nito ang New People's Army sa pamamagitan niya ng guerrilla fronts, guerrilla zones at gayon na rin ang base areas sa mga kabundukan. Ang pahayag na ito ng Communist Party of the Philippines ay inilabas isang buwan matapos silang pumirma ng kasunduan sa National Security Council na magkaroon ng principled and peaceful resolution of the armed conflict. Ayon pa kay Malaya, ang pahayag na ito ng naturang komunistang grupo ay saliwat sa pinirmahan nilang kasunduan. Sa kabila nito, nananatili pa rin ang pag-asa ng National Security Council na magkakaroon ng positibong resultang exploratory talks nila sa Communist Party of the Philippines. Gayunpaman, nakahanda pa rin umano sila sa mga posibleng gawin nito na mga pag-atake laban sa gobyerno, batay na rin yan sa inilabas nilang pahayag. Ibinunyag din ni Malaya na mahina na ang New People's Army dahil mayroon na lamang itong 1,500 na mga miyembro at ang pinakamababa sa kanila ay nasa 55 taon na sa kasaysayan. Dahil dito, itinuturing ng National Security Council na strategically defeated ang New People's Army. Sa mga sandaling ito ay kunin natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga Bombo Radio reporters sa labas ng ating himpilan. Ito hong pasada ng mga jeepney driver abay tuloy-tuloy pa rin matapos nga mabigyan ng isang buwang palugit ang hindi nakasali nga sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Ilang transport group na consolidated walang naging problema pagkatapos ng naturang deadline. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwara Jr. Tuloy-tuloy ang pamamasada ng ilang jeepney drivers sa Quiapo, Maynila 5 araw pagkatapos ng consolidation deadline. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mario Versosa, isang jeepney driver na may rutang Pasig-Quiapo, anya pare-pareho lang naman sila ng mga rason ng ilang jeepney driver na hindi nakapag-consolidate o mas piniling hindi maging miyembro ng kooperatiba sa ilalim ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Anya, pare-pareho lang naman sila ng mga rason ng ilang jeepney driver na hindi nakapag-consolidate o mas piniling hindi maging miyembro ng kooperatiba sa ilalim ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Sobrang mahal umano ang makabagong jeepney na kanilang uutangin ng may halagang milyon. Sa arawang kita na 800 to 1,000 pesos niya, binubuhay ang kanyang pamilya. Dahil hindi nakapag-consolidate hanggang January 31 na lang siya, maaring pumasada base sa memorandum circular ng LTFRB. Utos ng gobyerno eh. Kaya alam, susunod tayo eh. Bahala siya. Wala rin akong masabi, driver din ako. Ang panawagan ko sa gobyerno, dapat sana iayos nila yung proseso ng
pamasahe dahil maraming nahihirapan na tao eh. Tulad niya, no? Dumating nga ang New Year. Parang walang New Year. Hindi gaya nung araw na masayang tao. Sa jeep pag malakas, babayarin ako. Ipapasok nila yung modern. Gusto rin nilang gobyerno yung sa kanila papasok ang pera eh. Sinabi naman ng grupong Alliance of Concerned Transportation Organization o ACTO na walang naging problema pagkatapos silang nagpa-consolidate. Ayon kay Libay Diluna na magkakaproblema lang umano ang mga nakapag-consolidate kung ito ay wala sa kondisyon ang kanilang mga jeep. Original ko naman sila. Nagkakaproblema lang naman pag nagkaroon ng medyo hindi magandang pagpapatakbo, talagang magkakawendang-wendang po. Pero for the meantime kasi yung ating consolidation program naman, may mga rehab po to, meron din pong subsidiya ang gobyerno sana. Pero po, para sa mga nag-consolidate. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anual nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ilalatag ng Department of Health ang kabuang report ukol sa mga biktima ng paputok bago matapos ang linggong ito. Pero sa inisyal na data, lumilitaw na kahit ang mga legal na uri ng paputok ay nagdudulot raw ng pinsala sa publiko. Katunayan, karamihan sa mga naging sanhi ng firecracker injuries ay dahil mismo sa mga pinapayagang uri ng paputok. Kaya naman kung si Department of Health Undersecretary Eric Tayag daw ang tatanungin, napapanahong muling mapag-aralan ang mga panuntunan ukol sa firecrackers. Mula sa inisyal nilang projection na 400, nabatid na umabot pa ito sa 567 ang mga nabiktima ng mga paputok. Ayon po sa kagawaran, mahigit kalahati sa mga iyon ay nabiktima ng mga legal na paputok. Nabatid na ang pinakabatang biktima ay 10 buwang gulang na sanggol mula yan sa Metro Manila na napinsala ng kwitis ang kanang kamay. Samantalang ang pinakamatanda naman ay nasa 77 taong gulang na lalaki mula naman sa Ilocos Region na nabiktima ng whistle bomb. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, binawi ng Department of Health ang pangamba ng publiko hinggil ho sa umano'y panibagong wave ng sakit na COVID-19 na kumakalat ngayon sa Metro Manila. Ito ay matapos ang pagkalat ng isang mensaheng nauugnay sa isang Dr. Ruth Divinagracia mula sa St. Luke Medical Center hinggil sa nasabing issue. Sa isang pahayag ay pinabulaanan naman ng Department of Health ang naturang mga maling balita kasabay ng pagbibigay diin na wala itong anumang credible evidences. Bukod dito ay wala rin aniyang opisyal na anunsyo ang inilalabas ng kanilang kagawaran mula ho sa sinumang health authorities na sumusuporta sa umano'y panibago na namang surge sa mga kaso ng COVID-19 sa naturang pagamutan. Samantala, kaugnay nito ay hinikayat din ng Department of Health ang lahat ng publiko na tanging sa mga impormasyong may reputable resources o sources lamang maniwala tulad ng kanilang kagawaran sapagkat ang anumang uri ng maling impormasyon ay maaari anyang magdulot ng takot sa taong bayan. Kasabay nito ay nagbabala rin ang Health Department hinggil sa mga kasong kriminal na maaaring kaharapin ng sinumang mapapatunayang sangkot sa pagpapakalat ho ng ganitong uri ng mga maling balita. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula ho sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Ito hong sinolog idol voice coach na natagpo ang patay sa Naga, Cebu ay posibleng sa loob ho ng kanyang sariling sasakyan mismo pinaslang. Abandonadong SUV natagpuan malapit nga sa car wash sa kahabaan ng highway sa naturang lugar. Ang kabuang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Naniniwala ngayon ang pulisya na sa loob ng sasakyan ni Joel Jod Onchowan, kilala rin bilang Coach G ng Sinulog Idol, ginawa ang pagpatay sa biktima batay sa tsorya ng mga investigador. Nasa kustodiya na ngayon ng Cebu Police Provincial Office ang itim na Toyota Fortuner. Natagpuan itong abandonado malapit sa car wash sa kahabaan ng highway sa Barangay Yati, Bayan ng Liloan, Cebu. Matatandaang itinapon ang bangkay ni Coach G sa Palanas, Barangay Inayagan, City of Naga noong Desyembre 30,
2023. Ibinunyag ni Police Major Wendell Abellana, ang tagapagsalita ng CPPO, na ang Naga City Cebu Police kasama ang Provincial Intelligence Unit at iba pang estasyon sa lalawigan ay pinalalim na ang investigasyon sa pagkamatay ni Cole. Kasi sa ginawang backtracking, may mga oras na momento ito na 12 minuto, nang ibig sabihin ay may ginawa sa loob ng sasakyan. Kabilang sa kanilang mga nakita sa pamamagitan ng Global Positioning System ay nasa lungsod pa ng Lapu-Lapu at Mandawi ang sasakyan, kung saan nakikipag-text pa ito sa kanilang kakilala. Sa ngayon, kinakausap na nila ito at nasa under investigation na. Maraming anggulo ang kanilang tinututukan at isa na rito ang pagnanakaw dahil nawala ang pera na nasa loob ng sasakyan. Ngunit hindi rin nawala ang iba pang anggulo ng krimen. Isinailalim na sa forensic examination ng PNP Forensic Unit 7 ang sasakyan at nasa kustudiya na nila ang dash camera kasama ang cellphone nito. Forensic examination, and then we're still waiting for the result of the examination, anti-cybercrime group. So we are still waiting for the result doon sa yung pag-exploit doon sa unit na naipasa sa kanila. The victim was subjected to an autopsy, and as of now we are waiting for the result of the autopsy. So hopefully in days to come, magkaroon na tayo ng kopya para yun na rin ang basis natin to confirm kung ano yung cause of death. Ating napakinggan si Police Major Wendell Abellana, ang tagapagsalita ng Cebu Police Provincial Office. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cheremy Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang si Cebu, Governor Gwen Garcia nilinaw na desisyon ng mga alkalde at choreographers na hindi sila sasayaw sa SRP dahil nakikita nitong hindi ligtas para sa mga contingents. Ang balitang yan ay tinutukan ng Star FM Cebu. Nilinaw ni Cebu Governor Gwen Garcia na hindi niya hinarang ang mga nanalo sa sinulog sa lalawigan na lumahok sa sinulog ritual showdown. Paliwanag ng gobernador, desisyon ng mga mayor at choreographers na hindi sila sasayaw sa South Road properties dahil nakikita nilang hindi ligtas ang mga contingent dahil sa init ng panahon na inaalala ng mga choreographers at hindi pa rin umano tapos sa preparation ang venue. Dagdag pa niya na naiintindihan nito ang pagtutol ni Cebu City Mayor Mike Rama na hindi ilipat ang araw ng pagdarao sa Enero 19 dahil nasisiguro rin itong traffic sa araw ng Biyernes at tumabor ito sa petsa ng Enero 13 at 14. Samantala, nilinaw din ni Garcia na hindi siya nakipagkumpetensya sa pamahalaang lungsod ng Cebu sa pagdaraos ng Sinulog 2024 at tumulong pa umano ang Kapitolyo na mapabuti ang grandstand sa Cebu City Sports Center at mabigyan ng ayuda para sa premyo ng Sinulog sa Kabataan. Anya, nais nitong ipakita na nagkakaisa ang pamahalaang lungsod ng Cebu at Cebu Provincial Capital sa pag-aalay ng banal na batang Senyor Santo Niño sa pamamagitan ng pagtutulungan upang maging matagumpay ang event. Sasabik din ang gobernador dahil ito umano ang kauna-unahan niyang pagtatanghal kasama ang pasigarbo sa Sugbo Grand Champion na sugat sa Kabanhawan Festival sa lungsod ng Minglanilla. Ipinunto pa ni Garcia na ito ay laging hamon niya sa mga mayor sa lalawigan ng Cebu na mag-level up at pagandahin palalo sa mga susunod na taon at umaasa itong kilalanin pa bilang world class. It has always been my challenge to all mayors. We should level up because what we in awe of today, right now, that will no longer be good enough next year. Because once we stop leveling up, we stop growing and we stagnate. In effect, there's nothing new to discover. We lose the freshness of it all. We level up, but we must always consider the past, tradition, and what is intrinsic in our culture, and continue as we level up to enhance it, to improve it, to make it world-class. Yan ang bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Mula Star FM Cebu, Star DJ Jom Garnett, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang internet voting ipapatupad naman sa darating na halalan habang ang voters registration all set na sa Pebrero hanggang Setyembre. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Legazpi.
Nakahanda na ang Commission on Elections para sa muling pag-uumpisa ng voters registration sa Pebrero 12 hanggang Setyembre 30 sa kasalukuyang taon na ayon kay Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Laudianco sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi na papalawigin pa ng komisyon ang itinakdang panahon ng pagpaparehistro dahil kailangan pa niyang bigyan ng atensyon ang procurement ng mga gagamitin sa halalan sa susunod na taon na inaasahan kasi naaabot ng 1.5 million ang mga dadagdag na botante. Samantala, sinabi ng opisyal na nakatakdang magpalabas ng resolusyon ng ahensya kaugnay ng gagawing internet voting. Paliwanag ni Laudianco na ipapatupad na sa 2025 elections ang internet voting para sa mga overseas Filipino workers, subalit kinakailangan anyang magparehistro ang mga ito. Sa ilalim ng programa ay hindi na kailangan pa ng mga Pilipino abroad na magtungo sa embahada o mail voting dahil maaari na itong gawin sa pamamagitan ng kanilang mga cellphones o gadgets. Kailangan pong i-hearing pa lahat ng naiparehistro at gagawin po namin ito sa buwan ng Oktubre at Nobyembre. At pagkatapos naman po, aayusin natin ang mga presinto ninyo, bibilangin lahat ng botante para naman po makapag-procure ng gagamiting balota, ballpen at iba pang mga gamit panghalalan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman hong grupong Piston, umaasa pa rin sa indefinite suspension ng Public Utility Vehicle Consolidation Program. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Isipin ang mga mamamayan at ang jeepney operators bago tuluyang alisin ang traditional jeepneys. Ito ang binigyang diin ni Modi Floranda, National President ng pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston. Anya na bagamat binigyan ng isang buwang distinction ang mga traditional moderators upang sumailalim sa consolidation program ay lumalabas na nagsisilbi lamang itong isang bahagi ng taktika ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Department of Transportation para padalhan ng SOMON o sabpina ang mga operators kung bakit hindi sila nakapag-comply sa consolidation program. Kaugnay nito, majority anya ng mga moderator o nasa 60% sa mga ito ay hindi pa nakapagpasa ng kanilang consolidation dahil sa pag-asang mabago pa ang nasabing panukala. Nanindigan naman ito na hindi sila titigil sa pagsusulong ng kabuhayan sa mga operator at sa pagpapanatili ng mas murang pamasahe para sa mga mamamayan. Sa kasalukuyan, nakaantabay pa rin ang mga ito sa Korte Suprema sa kanilang hinihiling sa balangkas ng modernization program at ang pagbabasura ng LTFRB sa naturang panukala. Tingnan po natin, kaya majority pa rin, hindi lamang dito sa National Capital Region, kundi sa buong bansa, ang tumatakbo pa rin ay mga traditional of jeepney. At malaking bilang ng traditional of jeepney ng mga UB, kaya hindi napapayagan in case na matapos itong January 31. Kaya sa atin ay yung isang buwan ay malaking sulong, malaking hakbang para doon sa muling paghahanda natin ng mga seri ng mga pagkilos para igiit yung patuloy na pananatili ng ating serbisyo sa ating mamamayan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inihayag ng Japan Airlines na aabot sa 15 billion yen o mahigit 5.8 billion pesos ang operation loss nito kasunod ng pagsalpok ng Japan Airline Airbus A350 sa isang Japan Coast Guard aircraft. Inaalam pa ng naturang airline ang maaaring epekto ng naturang insidente sa annual earning forecast sa darating na March 31. Sasagutin naman ng pangunahing insurance company na America International Group ang ilang halaga ng naturang operation loss. Ito ay alinsunod sa all
low-risk policy ng naturang wide-body jet na nagkakahalagang $130 million o katumbas siya ng mahigit 7.2 billion pesos. Ayon sa naturang polisiya, nasagutin ng naturang insurance company ang anumang sira sa bahagi ng Airbus na A350. Bukod dito ay may ilan pang insurance company na sasalba sa operation loss ng Japan Airlines. Sa dagdag pa mga pag-uulat mula sa ibayong dagat, daan-daang unsealed documents ang naisa sa mga kaso ng kilalang sex trafficker na si Jeffrey Epstein ang isinapubliko kamakailan lang. Ang naturang dokumento ay mula sa isang isinampang kaso sa Virginia Roberts Guthrie na laban sa naturang opisyal. Ayon pa rito, isa siya sa biktima ng sex trafficking ng naturang abuser. Ang dokumento ay naglalaman ng mga excerpts of disposition mula sa naturang mga biktima na dating kasintahan ng naturang akusado na sangkot sa pang-aabuso. Inaasahang magbubunyag ang dokumento ng halos 200 na sangkot sa naturang kaso, kabilang na mga kilala at malalaking pangalan sa mundo na pawang mga kaibigan ng nasabing salarin. Ngunit ayon pa sa court filings, ilan sa mga pangalan ay mananatiling redacted dahil sa mga sensitibong impormasyon hinggil pa rin yan sa kasong sex trafficking. Matatandaang ang naturang akusado ay kilalang milyonaryo na kilala ng mga malalaking celebrities, politician at mga bilyonaryo. Siya rin ay hinuli ng mga otoridad noong taong 2005 sa kasong panggagahasa sa isang 14 anyos na babae. Dose-dosenang menor de edad naman na biktima ang nagsiwalat din ng kanilang mga karanasan pagdating sa sexual abuse na ginawa sa kanila ng naturang akusado. Dahil dyan, pinahintulutan ng prosecutors ni Epstein na mag-plead ng guilty noong taong 2008 sa naturang kaso. At noong taong 2019 naman ay kinasuhan siya ng New York Federal Prosecutor sa kasong sex trafficking. Subalit nasawi matapos magpatibukal sa bilangguan habang hinihintay ang paglilitis. Samantala, ang dating kasintahan naman ng naturang akusado na si Ghislaine Maxwell ay hinatulan ng 20 taong pagkakakulong noong taong 2021 hinggil sa kanyang pagre-recruit sa mga biktimang menor de edad. Sa pagkakataong ito ay kunin natin ang linya ng Bombo Radyo Iloilo sapagkat itoong electric distribution utility dyan ho sa may lungsod ng Iloilo nagbigay lang ho ng 3 oras na maximum sa pagbabalik nga ng kuryente bawat araw hanggang sa hindi pa bumabalik ang power supply sa buong Western Visayas. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Nagbibigay lang ng hanggang sa 3 oras ang electric distribution utility sa Iloilo City sa mga consumers na makagamit ng kuryente kasunod ng nangyaring total blackout sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Joy Fasinal Fantilaga, spokesperson ng More Electric and Power Corporation, sinabi nito na hindi pa rin estable ang supply ng kuryente sa Iloilo City kung kaya't nagpapatupad pa rin sila ng rotational brownout. Sinabi nito na nasa 81% pa lang na lugar sa lungsod ang nabigyan ng supply ng kuryente. Aniya, 6 pa sa 24 na mga feeders ang naghihintay upang masuplayan ng kuryente. Ayon kay Fantilaga, 14.19 megawatts lang ang makakayang ibigay nilang kuryente hanggat hindi pa sapat ang supply. Nilinaw naman ng More Electric and Power Corporation na hanggat hindi pa naibabalik ang supply ng power plant na PAM Concepcion Power Corporation na nakabase sa bayan ng Concepcion, Iloilo, posibleng hindi pa maging normal ang kuryente sa lungsod. Sa ngayon, mayroong 205 megawatts na magagamit mula sa power plant sa Panay at 14 megawatts naman ang nagmula sa Negros at Cebu. More Power is implementing the load shedding and rotational loading based sa clearance na binibigay sa atin ng National Grid Corporation of the Philippines. And currently, 66.29% ng franchise area ng More Power ay
hindi pa napapailawan. But dahil po sa rotational loading na isinasagawa natin, every 3 hours may nagkakaroon tayo ng rotational loading para hindi naman lahat ng mga customers natin ang mawawalan or matagal na mawawalan ng kuryente. Si Miss Joy Fasinal Fantilaga para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, ang Pinoy boxer na si Jason Vason tinanghal bilang bagong World Boxing Organization Asia Pacific Light Flyweight Champion matapos pataubin ang Japanese boxer na si Ruya Yamanaka. Ang balitang yan itinutukan ng Star FM Baguio. Tinanghal bilang bagong World Boxing Organization Asia Pacific Light Flyweight Champion ang Pinoy boxer na si Jason Vason matapos nitong pataubin ang Japanese boxer na si Ryuya Yamanaka sa second round ng kanilang laban na ginanap sa Portopia Hotel sa Kobe, Japan. Hindi umubra sa lakas sa diskarte ng Pinoy ang World Boxing Organization Rank 3 na si Yamanaka. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 25-year-old Pinoy boxer na Tubong Agusan del Sur, inamin nito na hindi niya inasahan na ganun kadali matatapos ang laban dahil veterano umano ang Japanese boxer at dati pang world champion. Sinabi din ng boksingero na naging aim niya na ma-knockout ang katunggali at para lumamang sa score at makuha ang titulo. Naging hamon din aniya ang pagkakasakit nito bago ang laban pero hindi nito ito ininda at ipinagpatuloy lang ang pag-iensayo. Yung strategy na ginawa namin ni coach, yung napag-studihan namin yung niya, yung mga galaw niya, kung saan yung mga open niya na kailangan naming pasukin. Tapos kung anong round kami dapat papasok, dapat paitirin namin siya para hindi na talaga madaya sa ibang bansa. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa New World Boxing Organization Asia Pacific Light Flyweight Champion na si Jason Vason. Si Jason ay may 11 na panalo, 1 talo at 1 draw sa kanyang boxing career. Matapos nga ang kanyang matagumpay na laban sa Japan ay nag-courtesy call naman ito sa Games and Amusement Board Chairman na si Richard Clarin. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, mapapakinggan ho ang Bombo Radio Philippines sa iba't ibang panig ng ating bansa sa pamagitan ng aming 31 fully digitalized AM at FM stations nationwide. Nariyan ho ang DXMF 576 kHz ang Bombo Radio Davao, ang DXIF 729 kHz ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang DXBR 981 kHz ang Bombo Radio Butuan, ang DXES 801 kHz ang Bombo Radio General Santos, at ito ang DXMC 1026 kHz ang Bombo Radio Coronadal. Kabombo at Star Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News.
Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakanta ang Bombo Radio Philippines. Sa gihapon, hindi mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay checkeron naton ang linya sa aton sining mga Bombo reporters. May kantanan man sa sinigin patigay ng emergency meeting ng Mayor Jerry Treñas kag Governor Arthur Defensor Jr. Sa bahin sang syudad sang Iloilo, sandig sa report nga nakalabot sa aton sining alkalde, may isa kuno ka ginbawian sang kabuhi. Ini may kantanan sa nagluntad sini iyang power blackout diri sa bahin sang syudad. Ano ang latest diri karon kag sa bahin naman sang probinsya sang Iloilo? Ano naman iyang mga lihok sang gobernador? I-check nato nanay una si Bombo Angel Tan direktamente sa bahin karon sang Iloilo City Hall. Check ta Jel sa report, please come in. Bombo Cham nagapati diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga balakulon gid ining National Grid Corporation of the Philippines bangod man sa nangin sitwasyon man sa Iloilo City ug Iloilo Province nga nadulaan sang supply sang kuryente. Sa interview diri Bombo Cham sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, iyang pahayag nga nakita na ang kung tama kaklaro nga ang sala is directly sa NGCP. Ang problema diri Bombo Cham, wala ini sila plano mag-ako kagintudlo pa sa PEDC ang sala nila. The reason why nga tido kaalsa gidri ang tinugman ni Mayor Jerry Treñas, isa man ri Bombo Cham sa gina urge man sang alkalde nga dapat magulag na amo ang Department of Energy kag Energy Regulatory Commission kay man the last time sang last year nakita nang amo sini ang sitwasyon, amo sini ang natabo, pero wala gid na urge ko na push through ang mga penalties nga dapat ubrahon sang NGCP na kung tani wala na naliwat Bombo Cham ang natabo sa subong nga tiimbukada sang tuig nga nadulaan sang kuryente ang syudad kag probinsya ang panayman sa mga kabombo nato. Yati ang hambal diri nga dapat na persahon sang mga nagkalain-lain nga ahensya Department of Energy, ERC kag mismo Office of the President nga gamito nila ang ilang persa para nga itulod na ang NGCP sa mga dapat nila obrahon kag i-comply. Bombo Cham nagapati man diri ang alkalde nga tido para sa iya nagapadungol na gid lamang ang NGCP kag wala na nagapamati man sa mga suhestyon na ginahatag sa ila. Ang dugang padri sang alkalde mag-amo sini nga sitwasyon Bombo Cham kinanglan gid sang maisog kaga masarangan manindugan kay ti ano man lang kuno abi ang syudad sang Iloilo kag siya bilang mayor ti do gamay malabi kuno Iloilo City mo kaga isa pa gid Bombo Cham sa gin himo sang alkalde so medyo medyo madugo gini Bombo Cham na istoryan niya diri ang CEO man sa National Grid Corporation of the Philippines sa ginbasa niya pagani diri Bombo Cham ang conversation nila kag ang alkalde diri wala sang main intindihan sa mga typo error sang CEO sang NGCP kay tiniari di nga Bombo Cham nga padalaan niya kuno si mayor sang lechon mga do pa na mga typo error niya do wala dito wala diri bala sa mga kabombo naton. Typo error, paano nag-typo error na padalaan ta ka litson? Ano na, ginabribe nilang alkalde sa syudad sa Iloilo para maghipos? Do wala gani kuno Bombo Cham naga-connect ang iya nga reply. Sa ginarep sa ginakuha ni Mayor tapos nag-sign si Mayor Malia do lain ulo kuno si Kwan
Ano pa matsyang ya kay Mayor Jerry Triñas? Di ka sarang magbakal ka litson? Tapos Bombocham, may surprise kasi mo. Ano na? Na-break ni Mayor ang New Year's resolution niya. Na-break ni Mayor ang iya sining New Year's resolution? Oh, di makahalay blood gid man ang litson jela. Bombocham, pamatian tabala ang kabahin sang pagpahayag kag mismo explanation man ni Mayor Jerry Triñas sang aton na interview. Immediately during the meeting after the opening statement of Governor Defensor, ginambal ko gid no nga para sa akon natabo na ni sang Abril nagligad niya tuig. Nakita ta na kung anong dapat ubrahon. Nambal na sang DOE kag ERC kung anong dapat ubrahon sang NGCP. Why nila na ubrahan natabo liwat? So, siling ko kay Secretary Lotilla. Persanyo na. Kay ERC, DOE, kagsiling ko, OP, no? Make use of your residual powers under your mandate. Iti, presidente ka. Sekretaryo ka. Chairman ka sang ERC. Your powers. And if they question the use of these powers, which are being used to compel NGCP to comply, and they question it, let them question it in the courts. Tubangon na lang. So, kung amuning klase, ang sitwasyon nagalala, this happened 8 months ago. This can happen next month. This can happen next week. And kamuman kaluloy, food sa ako. Tanan kita ni Antos. Why na ni isang kantuan? Nanaw ko gapadungo lang. Ang NGCP. Gapadungol gito. Sir, nagkakao sila kung sino ang may sala kag kundiin nag-umpisa ang sala? Ang ambalya sa NGCP, ang problema kuno ang mga power plants. Power plants, dugay na man na problema. Ang nakitaan gidya, nga halin sa Negros, nag-unstable siya kay solar to lang panel. Namong solar panel namin, kinaya. Kita nga pabutang di solar panel. Kaya parang kung may emergency, usarontan lang, basi maka-aircon na di, siga-suga. But ang problema mo, pag sudlan sang clouds, amo ning solar panel mo, no? Arang suga, ang suga be, amo ng sun. Pag amo ni sang clouds, ano ba ya? Tabunan may fluctuation. So, pag fluctuation, kahit why nila nakayo ang ilang transmission lines, dapat may protection na mo. Why nila nabutangan protection, di kundi pagkamamo na igo ang power plants. Nga sila subong ginapahinay-hinay nila pasulod. Hindi stable ang ila transmission lines. Wala sila, sir, nag-ako ng ila sala? Why? Pero akon ginaklaro ko ganyan. Ling ko kay Secretary, balaan mo naman kung sino may sala. Mo Ilonggo man si Secretary. Si Secretary Lotilla, amo nang akong treasurer sang presidente ako sa Student Council sa St. Clements. Ang akon, gusto ko na lang, diretsuantan lang, paubran na gid lang ko na. Iti, base, hasta pa kita karon sa gabi, midnight pa ko, no? Ano naman kita? Rotational brownout. Ay, pangabuhi. Ari, mangkot ko. Ang pagsunod-sunod niya trip off, dapat iyan na sang grid. Nga mapa-insure nila, nga kung butang tama, trip off ginahan biyang PDC, dira lang na iyang problema, ang iban hindi mapiktuhan. Tikay sa imo na nga transmission.
Why nila na obra? Amo na siling ko kay sekretary, obra, pilitan nyo na lang obra. Di ko nila pagpiliton, luluoy man kita di Japon. Kaya ka abogado, volunteer ko para sa inyo. Kinanlan sa mga muni nga bagay, kinanlan may isog ka, bahala na. May mga litrato, kita nyo mga litrato itong giligda na lang sa Aeroplaza, kita nyo ang gabi, kaluluoy yung tao. So I think dapat laptahan nyo na para makitaan sang tanan nga amo na ning sitwasyon tadi. Dapat alalayan na. Well, at least klaro nga ginapakita kung sino may sala. Pero ting question ko, sino mauyat sang putek nga mahanot? Kung ako lang may poder nga mauyat sang putek nga mahanot, ako na naman mahanot. Hindi na sa akon mo, small time mayor lang ko. Sa Panay, Pinsarabla, ko lang yan din pinakagabay ng mayor. Ako agad pamangkot nila. Kalapaos na ko. Sino hanuton mo, Sam? Sino hanuton mo? NGCP. Why naman? Crack the whip. Make them, let them do what ERC and DOE has been telling them for the longest time. Sila nga ayusin na may GenCos. Hindi ko kinsindi. Padala pagid ko. Sila ko I pity the employees working in offices without power. How can they work efficiently? I hope NGCP feels for them. Sabatya, yes, Mayor, will work. Ano ni? Itmon, Jollibee. How many lechon? Ano ni? Ano ni siya? Generator, Mayor, padala ko. Tomorrow, just checking logistics. Gusto niyo tanawin mo? Dulain ulo. Lechon ko, no? Padala siya lechon. Saling ko siya. Based on rough estimates of the LEDIP, the city of Iloilo is losing between 400 to 500 million a day due to power interruptions and rotational brownout. In 3 days, we would have lost 1.5 billion. Ko what a year, what a way to start the year. Sabatya sakon, we'll help out on investment, we'll find ways. After sinaway niya sa sabat, dalaan niya ko kuno litson, ang Jollibee. No naman, ay sa kalinte. Erase. Lilintukins ginto, no? Oh, ano pa matiyag sang CEO sa NGCP sa kay Mayor Jerry Triñas sa madalaya lang sa Jollibee kag sa Litson? Bumbo Angel, padala niya pa kuno generator. Doon na Mayor Jerry Triñas, doon na kayang Chief Executive Officer sa National Grid Corporation sa imo, nga padala niya ka sang generator na. No? Tapos, ma-invest pagin ko no ang Chief Executive Officer sa National Grid Corporation of the Philippines diri sa Iloilo, kay ambal ni Mayor for 100 to 500 million pesos ang madula sa isa kadlaw kung mayara sang power blackout. Ti kon sinimana kag binulan, billions of pesos ang losses ang syudad. Sabton mo lang imo yang ati ma-invest kami da para makabuling kami simo kag dalaan ka na namon na fast food kag Litson, Jel? Amo na kay ibang batsa do karamputan na gani kay gina ang reaction ni Mayor Jerry Triñas samtang nga natudlo-tudlo niya conversation nila sang Chief Executive man sang National Grid Corporation of the Philippines. Nga do lain gid ibang batsa Maria ano ni man hindi ko kaintindi do mo na abala. Tapos na-break ni Mayor ang New Year's resolution niya ibang batsa. Tido hindi man sa pagkabalo ko, correct me if I'm wrong, sa mga kabumbo naton dira sa eksperto sa bokabularyo sa mga sa mga Spanish ang linti na bumbo angel do amo na siyang translation sang lightning. Diba? Depende sa paggamit, abi.
Kay priyos na magambag kang leche, magambag kang leche, dublado gatas na sa Espanyol. Oh, amo na gani nga may leche con hielo. Oh. Leche con leche flan. Leche con hielo con mais. Oh, leche con hielo con mais. Oh. May nagtudlo gani isang una sa kunya sinya kung mamuyayaw ka, likawan mo ginang mga matigdas kang makahang nga mga tinaga. Gamiton mo litsugas. O, ti anong litsugas aw? Di ba utan na siya, Bombo Angel? Oo, Bombocham, litsugas. Oo. Utan na saya, wala na iban. Oo, utan na iya. Di ba? O, kung mamuyayaw ka nga do phrase gid ti utan nga may gata. O, ay kananam Di ba? So, ang interview nga ni Bombocham, Kim Jerry Tranyas, right after gini siya sang emergency meeting niya, kaupod dahil Toto Defensor, kag Bombocham ha, ambal ni Mayor. After that emergency meeting, niyara pagid siya interview sa mga national news agency. Ambal niya gani nga, ako no siya, kuno permi ang ginapamangkot, 6:30 AM pa lang kuno kainan sa nga, gawin mga interview na saya nga kabaton, Mal niya, nga ako gidi permi ginapalapitan nila, ako permi nga tawagan nila. Unang balsang alkalde. Pumot siya with this one, amo itong balsang alkalde nga kinanglan naging sa pwersa. Kaya nakitaan nga ang NGCP, wala nila din comply ang mga pagsulundan, maging present sa ila sang ERC the last time, nga amo man ang sitwasyon sang syudad kag sang Panay. So last time, malabang siya mga 3 days man to nga blackout. Nga rotational man to ang pag-supply sa kuryente. This time, hambal sa alkalde, kung tani na ubraning mga precautions, mga dapat ubrahon sa NGCP, at least sa subong kung tani, balaan Manila, kung ano ang mga dapat nila ubrahon, nga natap na ang amo sining na sitwasyon nga gina-experience man sa mga Ilonggo, Bombocham. Live din sa bahin sa Bombocham. I-confirm ko lang to, nung report nga na ba to ni Mayor nga may gimbawian kuno sang kabuhi bangod sa blackout? Sa interview man sa iya, kuan pa lang niya, information to be confirmed, pero may isa kuno diri ka persona nga nadulaan sang kabuhi bangod sa blackout kitid asma to kuno Bombocham mo do wala bala nakagamit sang machine ya, maintenance niya kung tani nga machine. Gina-check yarta pa man ang information niya kung diin sa area, kung probinsya o kung syudad, kay naka-meeting sila daan ng GovToto kung ano sining setup. Pero check yaron ni Bombocham, makahatag kita sa further details man sa mga kabombo naton, at least matagan sila on-time information sa mga kabombo naton. All right. Live diri sa bahin sang Iloilo Signal, ini si Bombo Angel sa Childertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Ti dapat kuno may mangisog gid nga mga uyat sang putik. Kag amo ining ihanos sa National Grid Corporation of the Philippines. Hambal ni Mayor Jerry Treñas, kay why na sang iban pa yang asalaon kunti amo kuno ang NGCP. Apang sunod naman sa pagsinapol, why giniri kuno nag-ako ang NGCP nga ila ang kasalanan sa aton sini nga mga kabumbo. Ang Office of the Lone District, no? Congresswoman Jambaronda nagpagwa man diri sa iyang official statement nga way pagani to ya ma-conclude ang ginpatigayon sining investigation in aid of legislation sa Abril tuig 2023 sa region-wide power outage sa aton sining mga kabombo daw kasubong iya nga waay pa iya maka tuon sang ila sining eleksyon, no? Ordo waay pa bala makuha ang atensyon sa National Grid Corporation of the Philippines nga insaktuhon na ang kung ano man ang may mga diferensya dira sa ila. Kagkaronti nagapinatudloan ay sa aton sining mga kabumbo. Ti
nagpahayag diri ang kongresista nga pangita sang kaupod, no? Kaupod sa kay Secretary Lutilla kag Department of Energy Undersecretary Sharon Garin magapangita sang pamaagi agud iyang mahatagan sang nagakaigo sining solusyon, no? Ining problema naton diri karon sa bahin siya sang syudad sang Iloilo, may kantanan man sa estado sang aton sini iyang power. Ang nakita nga sitwasyon ni Mayor Jerry Trias ngayara gidya sa National Grid Corporation of the Philippines ang problema. Tiyang pamangkot sina diri karon banwa, may nagahambal nga kung mangkuton nimong NGCP kung sino may problema, tinatudlo man nila sa mga power plant. Ti karon na nagagwa sina diri iya sa aton sini nga mga kabombo, kung ang linya sang National Grid Corporation of the Philippines hindi makabaton sang full capacity power, ang pamangkot, ano may diferensya linya nila? Kung hindi naman iya maka-generate or hindi makabalik abi sa iya siniyang function ang isa ka power plant sa aton sini nga mga kabombo, or kung makabalik man, ano pa ang ginahulat sa aton sinimatag palamati? Ano ay hindi pag-insindyanay sa tunga sang generation na provider, National Grid Corporation of the Philippines, kag distribution companies? Ano hindi magilisugot sa presyo sa aton sini nga mga kabumbo? Ti ko nanuman dirayang hindi nila pag-insindyanay, ginabutang nila karon iya as collateral damage, as hostage ang mga konsumidor. Bala na daya magdiliwal dila nyo, bala na ya magkalamatay kamo dira kung may ginasufler man kamo iyang balatian. Basta ang amon siniya nga interesya, amon lang siniya mangkon sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sabahin sang probinsya sang Iloilo, abi check naton si Bombolin si Bade kung ano naman iya ang stand sang gobernador diri may kantanan sining panay blackout. Bombolin sa report, please come in. Bombot siya na tapos ang emergency meeting sa via video conferencing upod man ang mga opisyal sa Department of Energy, Energy Regulatory Commission kay National Grid Corporation of the Philippines kung sa ring diskusyonan ang power outage sa isla sang Panay. Mismo si Governor Defensor amo ang nanguna sa pagpatawag sang meeting agud nga siyempre ma-address ang power problem. Ara man ang representative sang Energy Regulatory Commission kagi nag-request na sila bumot siya ang ERC agud nga ang dugang actually nga data from grid operator ang National Grid Corporation of the Philippines kag sa mga concerned generation companies nga i-assist agud nga ma-review ang outage incidents. Ang Energy Regulatory Commission Bombod Siam ginaimbestigaran ni subong ang ining natabo nga power outage agud nga mahibaluan kung sa diin gid bala ini nag-umpisa kung ano gid bala ang gintunaan ginya kay bisan subong Bombod Siam natapos lang ang ining pagsinapol wala pagid matumod kung ano gid bala ang sala or sino gid abing may ara diri sang kapaltahan or ano gid abi ang rason sang sining pag-experiensya naton subong sa power outage. Kay sunod diri kay Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Di Malanta nga ang ining investigasyon magalawig pa ini Bombot Siam sa 1 to 2 months. So dra pa mahibaluan kung ano balang kapaltahan kung sa diin gid nag-umpisa or sa diin gid nagsugod ang ining power outage nga tina-experiensyahan sa bugos nga isla sang Panay. Sunod gani diri sa iya
nga ang ginahangpan gid sang Energy Regulatory Commission ang inconvenience sa sining sitwasyon nga nagtuga nakaapekto man sa mga consumers sang panay kag ginasiguro diri nila Bombotsam sa publiko nga tanan nga effort ginahimo na nila agud nga ma-restore sa mas madasig ang power naton diri. So sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines ginliwat nilang ilang panawagan for a whole of industry approach Bombotsam, including na dari ang maayo nga energy resource planning kasunod man syempre sang sining power outage ang ila dari ginatumod actually Bombotsam kag ginatudlo amo ang tripping of multiple power plants. Amo nang una nila nga ginpagwa man nga statement kag ginapanindugan man nila subong nga ining unscheduled maintenance shutdowns tuga ini sa mga largest nga mga power plants diri sa aton sa isla sang Panay nga among ginatudlo sa National Grid Corporation of the Philippines nga primary cause sang power interruption. Amo na nga gina-emphasize Manila ang kinahanglanon for improved planning agud nga masiguro ang sufficient man nga generation per island may ara sa well-balanced mix of fuels kag teknolohiya man Bombotsam. Kaya ang ila diri actually una nga statement nga ginpagwa ang National Grid Corporation of the Philippines nagsiling nga may ara kita sa tatlo ka mga largest power generating units nga amo kuno ya nagsuffer sa multiple trippings sang January 2 na una nga adlaw kung sa din-experiensya naton ang power outage diri sa isla sang Panay Bombotsam. So kinahanglanon nila gapanindugan diri sila nga kinahanglan nila ang 300 megawatts agud nga ma-stabilize ang system kag sa subong nga daan Bombotsam sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines may ara pa lang sila sang kinahanglan nila sa 300 megawatts to stabilize ang ginahulat rin nila ang remaining plant nga ginatudlo rin nila ang PCPC or Pump Consumption Power Corporation nga may ara sa pinakadako gid kuntani nga megawatts nga makasupply agud nga ma-synchronize back to the grid ang aton mga supply Bombotsam. So amo pa ning ginahulat amo na ganing ginapamangkot naton kung ano ba lang yung rason sa PCPC kay ginahulat naman diri Bombotsam ang ilang mga pagpaathag kung bala ano yung rason sa bahin nila sa PCPC nga ang hindi pa kita makabalik sa full restoration bisang aton nga mga supply kay ang sa National Grid Corporation of the Philippines may ara palanggid lamang sa 241.5 megawatts Bombotsam nga ginaserve nila sa load. So kulang ini agud nga ma-supply ang bugos nga isla sang Panay sang full restoration or ma-fully energized ang aton nga mga supply diri sang kuryente Bombotsam. So sa bahin ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ginliwat ni gani nga ti crisis ang ining kakatabo sa aton diri sa isla sang Panay, especially diri sa aton sa Iloilo kay ti sang nagligad nga tuig amo maning aton nga na-eksperyensyahan sa Panay, sa Guimaras, kag iman pagid nga bahin sang Negros Occidental nga maduhan nga kaadlaw Bombotsam sang nag-umpisa ni ang ining power outage diri sa aton sa isla sang Panay kag ti karon man magahatag man sang sa pahayag ang aton nga gobernador sa sining natabo magagti resulta man sang meeting diri sa bahin sa pagpatigayon man sang emergency meeting via video conferencing sa Iloilo Provincial Capital Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang follow-up report. No? Hulatanay. No? Wait and see. Sa aton sini karon nga mga kabumbo ang nagaklinabo. Wait and see si NGCP, si PCPC. No? Pero ang nagaantos sa aton sini nga mga kabumbo ang nagakaperwisyo ang una gid nga mabatsyag siyempre ang mga konsumidor. Ang mga konsumidor amo ang una gid iya nga magbatsyag. Ang mga ordinaryo sini iya nga konsumidor. Kaya ang iban sini nga may ikasarang ti makabakal sila sang generator.
makapasiga sila sang ilang suga, ilang electric fan, ilang air conditioning system. Pero sa mga ordinaryo, iya nga pumuluyo, tiway na sang may mo, buklad sila sang folding bed, sa wayang, para lamang iyang hindi maginutan kag bisan pa paano mangin mahamuok ang ila sini karon iyang katulugon. Ti duha na kadlaw ang nakaligad ang pamangkot sinadri sa PAM Concepcion Power Corporation kay kamong ginatudlo karon sa National Grid Corporation of the Philippines. Saan pa kamuya mabalik kag anong rason? Kung nga dugay kag makabalik kamo? Kay nagapasalig man bala kamo diri? May assurance kamo? No? We want to assure that our dedicated teams have been working tirelessly round the clock to address the issue. Bisan sin ang tawag sa gani, anong terminolohiya sini Bombo Omel? Bisan konsuelo di bubo lang bla, total may Facebook page man ang PAM Concepcion Power Corporation. Bisan pulo picture lang da nga may nagalubag-lubag man to ka krisen, nagapropamulpog man to ka martilyo, may ginalungi-lungi man to nga wire gamit ang plies. Tinuay gid kita gani kakita sa PAM Concepcion, no? Power Corporation. Sa aton sini nga mga kabumbo. Basta nga ambalan sila diri nila ya sa niya. Basi kon pizza 4 sa gabi no? Kag pasalamat kami sa inyo pasensya kag paghangop. Sa aton sini matag palamati. Yan mo nang ginapamangkot naton diri karon banwa. Kinahanglan na gid nga ma-restore ang power diri sa bahin sang Panay, sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Pero ano karon ang nagahawid? Ano karon ang nagapugong? Kay kung sin GCP, nagahulat man lang sila kuno nga kung ara na yung power nga maduso nila, duso nila dayon, energize dayon nagapamangkot kita no may hindi pag-insindyana sa mga generation provider in GCP kag mga power distribution na companies. Hindi sila magilisugot sa presyo. Ano plastada? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung presyong isyo, kag mamirdihan ka, mayo pa mauntat ka na lang operate or limited ang imo sining operation kaysa magsigi ka operate kag maghulat sang resulta sang negosasyon. Diba siko na muna ang nagapaganot karon ang PAM Concepcion Power Corporation. Kung maguntat ka naman operate, ang mabuhin sa imo nga profit lang ang operating cost. Wala ka kay way ka man nag-operate mo. Pero kung sige ka operate, pierde ka na sa operating cost, mapierde ka pagid sa profit mo. Kung ikaw nga nagapamati, subong din diraihan ang aton sitwasyon subong sa aton sini nga mga kabumbo. Nga daan sa subong nga panyimpo, makambal kita yang nisisidad na ang elektrisidad sa aton sini nga pagpangabuhi. Amo na bala nga kon ginahambalan kita nga mayo man sang una sini iya nga tsimpo. Ang mga katigulangan tatubong butsamti. Sulo malang gani, tubuhi man sila.
Tiyang sabat sila dira, bala nyo kung ano, sadto anay eh. No? Sadto anay. Could you imagine sa ginlay down ni Mayor Jerry Treñas nga hambalya 4 to 500 million pesos kada daw ang loses? Kung magpadayon iya ang blackout, isa ka simana, isa ka bulan, billions ang madula sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Ti masakit man pinsaron sa aton sini nga mga kabumbo, katulad sang nabatsagan ni Mayor Jerry Treñas, sinya ti anon mo abi, kay gamay man lang kuya nga mayor, ahaw mayor lang ko sang syudad sang Iloilo. Ginatugyan niya ini banwa sa Department of or sa bahin sang Department of Energy kag ERC. Kag I do believe nga makabulig man si Secretary Lutilla kag Undersecretary Sharon Garin sa ila sini nga mga fellow Ilonggos nga nagasufrer karon. No? Kag daw halos nagabantay kag nagahulat sang kaluoy sang tagtatlo lang ka oras nga kalawigon nga may kuryente sa ila sini tagsa kapuluyan. Oh. Bisan amo nagon gani ni ang problema, may mga kabumbo pa kita nga ginalingaw na lang nila ila sini kaugalingon. Ang kilala ko to, hamakon mo bumbo umel. 3 toneladas ang sobra sang handa nila sang nakaligad sining Disyembre 31. Tiambot ko nasalbar yatong 3 toneladas nga sobra sang ila sining handa. Ang ila ko nga rep 3 kabilog 10 meters. Ang kadakuhon sa ila sining rep. Tapos ano pa na? Do elevator type pa na, bla? Oh, pero hindi pa na masira. Kay galawas gyapon ang handa sang kilala ko to. Tiyama ko mo 3 toneladas bumbo umel. Oh, pero dira mo na makita. Sa aton sinimatag palamati nga pisar sang tuman kadako sini nga problema sarang pa iya nga maka-joke o kung makalingaw-lingaw pila sa mga kabumbo naton. Pero hindi man kung tani pag i-take for granted ini sa mga matag-as nga opisyal nga Ilonggo pa ya, no? Why niya sang masubo sa ila? Sadya lang na ya permi? Oh. Paano nga sadya lang na permi? Ang mga tinaga bla nga hindi pa ni magsiga dugay-dugay, sadya gini mo. Ubos gini karon naton sini kalaguba mga appliances ni. Hindi ni magsiga dugay-dugay, sadya gini kay magkalapanos rin mga pagkaon ta. Oh. Hindi pa ni magsiga dugay-dugay, sadya gini kay hindi ko ni matapos sa akong trabaho. Hindi pa gid magsiga diri sa ton, sadya na gid tadi karon. Oh. Kay si Lulo kag si Lula to ti hindi sila makagamit sang oxygen sang nebulizer. Punga karon duwak ti gulang, sadya na gid ta sini. Oh. Puro lang niya sadya mga Ilonggo daan, why niya sang kasubo kag kasakit mo. Pero hindi man kung tani magamo sina sa aton sini nga mga kabumbo. No? Yang pamangkot gani sino sa mga opisyal naton ang dapat nga magpangisog nga magsukot sa dapat siniya nga sulukton sa problema naton karon. No? Sa kuryente diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag pangkabilugan na lang sa bahin karon iya sang Panay. Oh. Ibantayan tay na kay may pipila pa kuno ka mga rounds ang pagsinapol pagid. And we do hope nga mayara na sang klaro sini karon iya banwa. Nga istorya or plano or kung ano man ang himuon, agod nga masolusyonan ang aton sini karon iya nga problema kagang pila sa mga
opisyal naton gani, just like Governor Arthur Defensor Jr. naghambal nga krisis na niya sa power ang aton diri subong. Ti kabay pa nga hindi na ni maglawig sa aton sini nga mga kabombo. 40 minutos nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay sa udto, istorya naton ining natabo tublaw nga insidente sa Banwa San Dumangas. SK Kagawad nakatiro, ang natiruan niya kinapayag diri nga may natiruan siya o kung nakatiro siya sang 8 ka tuig nga bata. Thesis kay Kagawad di painalom kuno sa paraffin test ini, balikan ta ang dugang nga mga detalye kag iban pa nga mga impormasyon sa paray nga pagpalayag sa Bumbuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 amo ang first Friday of the year. Ang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang First Friday Mass sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya banda are set to give the first Saturday of the New Year a big bang, pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa concert at the Plaza, magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agod pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugta. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bumbuanay sa udto sa gihapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay Bombo Sol Binyas, SK Kagawad nga suspek sa kamatayon sang 8 ka tuig nga bata sa Banwa San Dumangas ipaidalom sa paraffin test. I-check naton ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Sol nagdugang nga detalye sa sining natabo nga insidente dito sa Banwa San Dumangas, Iloilo. Sol, sa report, please come in.
Bombotsam ipaidalom subong sa paraffin test ang SK Kagawad nga ginatudlo kag iya sang armas luthang nga nagkuha sang kabuhi isang isa ka 8 ka tuig nga bata diri sa may barangay Palok, Biki, Dumangas, Iloilo. Ang suspect amo si Radney Tugonon Jr., 19 ang pangidaron, isa ini siya ka SK Kagawad sang amuman nga barangay, samtang ang biktima niya dire amo ang isa ka grade 1 pupil. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Master Sergeant Ramon Bailon, ang investigador sang Dumangas Municipal Police Station, iya dirigin pahayag nga nakabatod ini sila sang report halin sa isa ka ospital sa Banwa sang Dumangas man mismo nga may ginaaligar may biktima sang isa ka accidental firing. Sa investigasyon nanday Police Master Sergeant Bailon, base iya sa istorya sang amay sang biktima, nakita niya kuno ang iyang bata diri nga nagahapao na lang dugoon sa sulod sang balay ni Radney o kon sining suspect. According naman iya sa witness nga ti pakaisa man mismo sang suspect, nagkadto sa balay ining 2 ka minor de edad nga ti naghampang sa guwa sang balay sang suspect kag may tuyo tani nga magsulod sa balay sang sanday Radney nga ini, pero ginapungga ni Radney nga hindi sila magampang bala sa sulod sang balay kag ti kay ang pertahan sang sining balay day Radney amo ang made of a screen na bala Bombotsam, so do hindi mo mabatsagan kung isira mo kay tama ini kahinay nga ti may masulod bala sa gilayon. So amo didto nakasulod ining biktima o kon isa ka minor de edad sa sulod sang ilang balay kag sang nakasulod na ini naghampang-hampang ini siya dito sang ining toyga niya malapit sa kusina ngati malapit man sa ginahamtangan nanday Radney kag ining pakaisa niya. Nakibot ining pakaisa niya ngati nagsulod ining iyang ining si Radney sa iyang kwarto kag may ginkwa kag didto nakibot gid ining may naglagpok na lang bala sa tiles kag may naglupok. So gulpi lang may ginpulot diri ang suspect according kay Police Master Sergeant Bailon nga sang nakita man sang witness diri nga pakaisa sini nga may ginpulot ini siya sa salog kag ti gulpi nagdalagan kag ti nagupod magani gilayon diri ang pakaisa niya nga sagwa sang dalan bala nga nagadalagan kay nakibot gani ini kun ano ang natabo. Sa dugang pangapahayag ni Police Master Sergeant Bailon nga wala man nakainom iya ining suspect o kunyara iya sa establi nga paminsaron sang tinion nga yadto. Subong 2 ka anggulo ang ginasundan sang mga ini, either accidental firing. Sa accidental firing kun ibutang sa sitwasyon nga ti nahulog ining ang pusil bala or armas luthang nga patay sa 8 ka tuig nga bata o kon isa ka paghungod bala Bombotsam kay ti may posibilidad nga gintaya ini sa ulo sang biktima kag ti gulpe bala na na pitik kag na amo to na igo sa ulo gani ang bata nga ti gintunaan sang kamatayon sini. Subong gina-verify pa kung lisensyado ining suspect iya sa paghupot sang hinaniban nga 12 homemade shotgun kag ti ipaidalom subong sa paraffin test para ti mabalaan kung bala may ma-detect bala nga gunpowder sa kamot niya nga ti amo na kung negatibo ini siya amo na ang possibility nga ti ang isa lang ka gani ang aksidente, pero kung positive ti may posibilidad gid nga gintaya sini sa ulo sang suspect ang iyang armas luthang. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Master Sergeant Ramon Bailon. Posible nga kung sa aton nga sa sunod sa aton nga witness nga nakano kung dito kita nga ang gulo matulok sa pag may something nga nahulog kag lumupok. So daw medyo makambal kita nga accidental in nature. But kung ano nato ng aton nga nga dito sa crime scene kung satiin ang pilas ang bata sa right frontal head yang naigo. At the same time ang mga traces ang mga nagwasib lang mga pilit dito sa may dingding. Nagaproporsyon sila sa kataason sang bata, meaning kung nahulog posible ba sa tiil lang na ininigo ang bata, pero kung gamit nyo may tutok na gamay, posible kasi kung posible kasi kung nataya ilang balakag tapos na-accidente man nga napitik ya, o kung gusto yaman ipakita sa bata nga may amuman may pusel man sa kung pusel gito yung iya. Nagdito kung na-accidente yaman nga napitik ang iyang armas.
Ano ni sir man, ang pusil nga ni sir sa kay sino ni sir, kag lisensyado ni sir, nga may pusilya ang 19 anyo sir, nga lalaki. Susubong ginaano pa naton sa may sa may aton nga sa may district dito gito pa verify ta pa ko na license to own possess kiban pang ang meaning aton nga suspect kag ini pala lisensyado sa pagupot kanang inaniban kag kon etc. may ara gid man ano nga klase kay ang atong armas kaya nagsulo sa aton nga nako ang investigasyon nga isa ka 12 homemade shotgun ng break type na lang bali-bali lang sa mga short sa kung kung wala siya tira na to na sa ipasulod sa iyang kaso at same time ginpaano naman naton ginpa undergo naman naton ang aton yung suspect sa paraffin test kay just in case nga ginabuy-ari ginman ang armas kag lumupok may posibilidad nga mag-negative ni sa powder burn sang iakamot. Okay. Pero ano sir ang plano sang pamilya sir against sa suspect nga ni sir? So kung gina-assess man nato ang ang aton nga pamilya sang biktima o kung anong ilang plano pag mag-file sila sang kaso ang aton ni suporta. Kung maghambal ka 12 gauge homemade 12 gauge shotgun ining Smith and Tongle no kay tongleon mo ni anay kag balahan mo na bumbosol do wala pa ko may nabalaan nga gin hatagan isang license to own and possess mo or LTAP or why man na gina-applyan iyang mga homemade nga possess sang license to own then license to own and possess sang homemade shotgun or homemade nga pusel abi kay mga piki na iya bumbo solmo no sa ton sini karon iya makabumbo. Now kung sakto tong assessment ni Sir Bailon nga kung nahulog titanis ti lang naigo ug galing kay ang pilas yara sa ulo sa ton sini makabumbo so dakong posibilidad nga posible gin taya-taya yan or gin pakita-kita yan niya ako may pusil-pusil man tapos senaryo lang mga ginalantaw na to nagambal bing 8 ka tuig to nga bang hinya ti ikaw tiruhon tamang ka ti sos Maria Kagusip napitik niya lumupok bumbusol gintunaan sang kamatayon sang 8 ka tuig nga bata ti dako gin nga problema karon Sol. Yes, Bombo Sam, kagamo na gani no ang naglusot pa ini diri sa may tiles bala nga parte sa kusina nila ayon sa diin katupong gid sa naiguan diri or height mismo sang sining 8 ka tuig nga bata Bombo Sam. Kay ti ang 12 gauge shotgun na gawasag na iyang iya sining nga bala sol mo. Damo na saya do ang unod sinaya is slugs no slugs bulitas pellet type do mo sina dako sa madsang 8 ka tuig. Oo, Bombo Sam kay ti ang mo na gani naglusot pa gani ini sa may dingding sang balay sang suspect Bombo Sam ining bala nga ti nag-ano sa iya nga ulo nakaigo. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa number 1. Yes, Bombo Sam. Hindi man magliwan sa ginatudlo nga suspitsadong 8 ka tuig nga bata. Nagkadto lang man dito sa ilang nga balay Bombo Sam pero wala pa matulid sa kapulisan kung ano ni ang labot sining bata sa suspect kay ti do kilalahay man guro ini sila kay may playmate gani diri nga isa pagid ka wala galing nakasulod no sa balay sining suspect Bombo Sam. Okay. Sige Sol, thank you Ged. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid da Bombo Marisol Binyas sa imo sini iya nga follow-up report. No? Ang mga homemade nga niya, ang mga Smith & Westlake, Smith & Tongle, no? Ano pa ginang iban sila nga brand sang homemade nga mga pusil, Pugalite, ano pa ginang iban? Tiway niya ginakuhaan sa mga license to own and possess sa aton sini nga mga kabumbo.
Kag kon maghambal ka nga nagahupot ikaw sang pusel, ti una kag labaw sa tanan sa aton sini nga mga kabombo before legally ikaw nga makakapyot, makaangkon or makalisensya nga makaangkon, makapanag-iya sang pusil, nagakadapat gid nga mag-agi ikaw anay sa gun safety seminar. Gun safety seminar. Ting ginatudlo dira nga always treat a gun loaded sa aton sini mga kabombo. Never point a gun unless you want to destroy it. Do mga kasubong sina sa aton sini nga matag palamati. Ti very basic ina nga kung sa diin, kung isa ikaw iya katawo or individual nga lisensyado or rehistrado nga makaangkon sang pusel, ti amugid sina ang nagapanguna sini nga dapat nimo mahibalaan. Ining gun safety rules sa aton sini nga mga kabombo. Ti ining SK Kagawad siguro ti langulango ya malang ti anon mo kay disgrasya sa aton sini nga mga kabombo nga natabo. Sa pangkabilugan amo ni treat all guns as if they are always loaded. Never let the muzzle point at anything that you are not willing to destroy. Keep your finger off the trigger until your sights are on target and you have made the decision to shoot. Be sure of your target and what's behind it. Munang 4 basic gun safety rules sa aton sini karon nga mga kabombo. Tining mga Pugalite, ining mga Smith & Westlake, ining mga Smith & Tongle ni. Ti laban-laban na ginagamit na nila sa mga kaumahan bla para nga ti pangdipinsa man sa ila sini nga lawas batok sa mga malain nga elemento kung malain ginhawa dira. Ti pero ay niya sang hindi mo ni pwede makuhaan sang license to own and possess or LTAP. Hindi pala sa aton sini nga mga kabombo, ti dako-dako gini nga bukol karon para iya sa SK Kagawad sa sining natabo kay ti nakapatay hindi iya man hungod or lango-lango man lang ti karon ang resulta patay diring 8 ka tuig nga bata. Ingagawon ko lang report ni Bombo Jomar Villano ng latest sa live-in partner sang biktima sa Barangay Bulilao, Mandurriao nga kung sa di na sa Puan. Nga way na iya sang kabuhi. Di padayon nga ginapangita ining person of interest. Anong latest diri sa investigasyon sa Mandurriao PNP? Bombo Jomar, sa imo sining follow-up report, please come in. Ginapasigurado sa Mandurriao Police Station nga mapasaka gining kaso batok sa sining person of interest nga ginapahiya ginagapatay sa iya sining live-in partner sa Barangay Bulilao, distrito sa Mandurriao sa naglikad nga mga inadlaw. Sa matandaan ang biktima amuning si Maripi Campon, 53 anyo, samtang ang ilang live-in partner nga amuning si Jun Albalo, na residente diri karon sa may area sa city proper. Suno kay sila sining nga pag-investigate negative man ang iya sining nga presensya diri karon bumbutsam sa paring ginapaligban diri sa kapulisan. Kay ti nakapakigangot na ini sila diri sa pamilya sa biktima amo nito kung tani nga gusto nila nga mapalabot man ang pamilya sining ginalantaw diri karon na person of interest sa kamatayon sa iya sining live-in partner kay ti siya ning ulihi ulihi itong nakita kag ti after sa natabo siya lang ni ang why naman dito kita sa ila sining puloy-an nga ti kasubong nga nagapatimaan nga ti guilty ini isa sa sining natabo karon nga kamatayon sa sining live-in partner. Matandaan nga ti ang ining biktima na sa puan lamang sa iya sining anak sa ila sining kwarto
nakalak pagani ini sa sagwa ang apertahan nga ti natabunan ini siya sang habol, nakita to sa kapulisan may mga hanog ang lawas, kag may hanog man ang yasiding nga liog, no, ti di panambalaan kun balagin akuga gid man hasta nga ti baboyan sa kabuhi ining nasambit karon nga biktima. Ginalantaw pa di kay ang cellphone to kag motorsiklo, no, way na to sa lugar nga posible gindalaman sa yasiding nga live-in partner, pero ginapangitaan ba din sang pamilya, no, sang biktima, o kung ginapangitaan po sang pulis ang pamilya sang proof of ownership nga ti ilagid man panag-iya ining motorsiklo nga ti way nakaroon sa ilang sining nga posisyon. Ari ba si Police Captain Campbell sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Ited ang duwa na anak kag ang iyang mga pamilya nga mag-file sa nagkaigo ng mga kaso against sa sining suspect or persons of interest naton. In due time, considering nga paidalong ba naton sa autopsy examination ang bangkay sa ilang himata. So, ang autopsy result, subsibly sani sa mga dokumento nga maka-file sa case. Iba ang role sa autopsy result kay natin mabalaan ko ano ang cause or ang reason sang kamatayon sang biktima. Anong matabang nga suspect kung ang ining person of interest sa subong duway pa naka-surface, no? Possible na nga ma-file ang case although nga hindi siya makita. May ginatawag kitang maka-file kita case through regular filing and may mga witnesses naman kita nga na-tap na willing na mag-execute sa ilang affidavit if time comes nga mag-file na kita sa nagakaigo ng mga kaso sa against ang suspect na to. Okay, ako nga amo ning live-in partner niya sa ina sa mga paminsar natin nga filean natin sa kaso. Okay. Sir, ang case, regular filing, anong mga ebidensya? May witness ka nakakita agad or mga circumstantial evidence lang? So, sir, we cannot divulge because we are on the process of gathering sang mga additional nga mga ebidensya kag para hindi natin ma-jeopardize ang pag-imbisiga sa naton na IOC or investigator on case. Siguro in due time kag kung ma-file na naton, pwede gid naton ma-reveal sa inyo ang mga kaso. For sure, hindi lang isa ka kaso ang i-file namon sa iyo. Okay. Ang sa ano sir, ang sa regarding ni sa case, anong possible case abi sir sa biktima be as a suspect? Considering napatay siya, automatically either homicide or murder. So, as I said, inahulat lang natin ang resulta kay natin mabalaan kung homicide or murder. And this is not an official pa, but leading kami dira. Considering may nagkaladula ng mga gamit sa parts ng aton nga biktima, there might be a possible nga madugang ini nga mga case or case sa pag-file natin sa suspect. Ang cellphone ka biktima wa man cover, no? Joms? Si Police Captain Mal Campbell dari Corbo Mucham. Alright, way pagin sila dinahom-dahom kung sa di nagkapalagyo si sino ganito ngalan sang John Al, sino ganito? John Albalo. John Albalo, wagin sila pa dinahom-dahom or lead man lang abi kung din si John Al subong? Amo na gani ang palaligban diri karon sa kapulisan kati kun way ba lang sa kun tani sang salati tani nag-surface na siya, no? Kati amo na natabo siya sa ding live-in partner mo, so dapat bisita ka gida unong kada ti amo nang ginapaligban diri sa pulis kun di na siya padulong kay negative ini siya sa mga address karon nga ara ginayatan sa kapulisan adre karon Bumutsam. So kun ma-process ni possible matabo sini regular filing na lang, no, sa kaso ang matabo kun pananglitan nga mag-abot ng resulta
sa autopsy result ability kun ma-appear dira karon nga ginhungod ini siya nga kugon hasta kati madulaan sa kabuhi. So bunang gidalantaw ka possible timorder dira karon nga maatubang siling sabit karon nga live-in partner Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Mas Radio Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining nga follow-up report. Tikon din ka man subong Jun Al, mas mayo pa siguro noy nga mag-surrender ka na lang. Hatagi ni hustisya ang imo sining live-in partner kay bisan pa paano may pinagsamahan kamo sini. Kung mga gamay-gamay man lang tong inyo sining hindi nga pag-insindyan ay taniway ka man nagpahinali kang naglabot kidya sa punto nga ginamumog ito kung ikaw gid man. Pero mas mayo pa nga mag-surrender ka kag magpakita ka sa aton sin motoridad para nga maklear man ang imo sining nga pangalan kung wala kang man iya sang kailabtanan sa sining kamatayon sang biktima. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 among first Friday of the year, ang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya banda are set to give the first Saturday of the New Year a big bang pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa concert at the plaza magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agod pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa inyo mga kabombo, welcome sa Thursday edition. Sa sinya palatuntunan, kahapon lamang, it's the 4th of January, 2024. Ini si Tita Regine, welcoming each and every one of you. Salamat, gid, sa liwat ninyo nga paghatag sang inyo nga mga importante nga mga oras kagin share diri sa kahapon lamang program para sa pagmamati sa mga istorya nga in just a little while ako nga iga-share sa inyo tanan. And I'm doubly happy nga kamo dira naga-share sang inyo nga hindi lang oras kundi mga kasaysayan gid, mga istorya sa kabuhi nga ginapalabot ninyo diri sa kahapon lamang program through our email ad bombo_iloilo@bomboradio.info. Kag ang tanan gina-invite ko gid nga magsulat, magpadala sa mga kasaysayan, pwede man ina nga isulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. May suga na kamuda. Porte gapon ang init. Wow! Ang iba check-in na sa mga hotels, ang iban ginapatulan na ang mga inns, no, ang mga motels para lang mabugnawan, especially kung may mga babies. But I just hope, no, initanan ma-survive gid naton. Sige, padayon ang ating paglingaw-lingaw, apisar sa ating sitwasyon subong diri sa Western Visayas. Aring aton ang bahanon para sa inyo as I welcome you all sa kahapon lamang program from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed.
You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. A promise is a promise, especially those ang mga nagahimo sa ilang mga vows right before God. It's a covenant with the Lord, so never break a promise. Good afternoon na sa inyo sa liwat, mga kabombo. Mag-uumpisa na ako sa aton nga pagbasa sa kasugpon sa istorya din ni Baby sa 2nd District kahapon, while she was sharing us the story about her friend Rowena nga kung saliin sang gamay pa sila napatay ng ilang amay. 5 sila ka magulutod, 3 ang mga magulang nga mga lalaki. So si Rowena kag may isa siya ka manghod. Bata pang ilang nga nanay, so napatay ang ilang nga father. Wala man sa permanente nga obra, kundi nga nagapanglabada lang. And so may nagpangluyag sa iyang lalaki, dayon niya ginbato na lalaki. Apisan nga hindi tani luyag sa iyang mga kabataan, kay ti wala pa bala matuigan nga napatay ang ilang nga amay, pero ti wala man sila sang mahimo, kay ti gusto sang ilang nga iloy. Pero feeling lang ni Rowena nga siguro nakulbaan lang gid dyan, no? Mag-take sang full responsibility ang ilang nga nanay sa ilang nga 5, and so that's why nga feeling niya she needs a man para nga magbulig sa iya sa pagbadako sa iya nga mga anak. So naman na siya, isa ka balo pero wala sang bata,
barbero, tisang una ko no okay man, pero sa ulihin nagwa na ang tunay nga batasan nga mapintas gali, especially sa iya mga manak nga mga lalaki. So kaluluoy lang ang mga magulang nga lalaki ni Rowena kay ti gamay nga sala, dayon bakol, dayon hanot. Tapos pati na ganing ilang nga iloy kung mahubog ini, no, ginapatupan na. Pero nag-wonder siya nga siya kagang iya utod nga babae daw ginakigan lang niya kung makasala pero never nga ginapatupan sila. And daw nag-worry or nag-wonder pagid siya kay nga daw ka sometimes daw ka extra sweet sang ilang manding nga lalaki sa ila. And so, sa ulihin na, tito okay man lang, galing ko isa kung walang ilang nga mother, ginapatawag sila, ginapasulod sa kwarto, kuno masahi ang ilang stepfather, galing kay may dala na nga panyanching. So, naintindihan na, no, ni Rowena, nga tito hindi gid manami ang tuyo sang ilang stepfather sa ila. And so, that's why, sang isugiran nila ang iyang mother, hindi pa yung magpati ang ilang mother sa ila. Gani, nga, so nagaha, ining iyang nga tiya, baliutod sa iyang nga mother, nga kwaon sila sa iyang mangod nga babae, nagpamilit kid si Rowena, nga pasugtan sila. Pero siyempre, ga-wild ang iyang stepfather, kaya hindi luyag nga maghalin sila da sa ilang nga poder. Kaya si Rowena naman, hindi na siya luyag nga magstay pa nila, kaya di ginahurikap na sila sa iyang nga manghod. So, hindi manami. So, dito siya sa iyang nga tiya, namigid, no, ang atipan sang ilang nga tiya, although may pag-istrikta, but ginapalangga sila and ginapa-eskwela sila. Until nga manog college na ining si Rowena, kag gusto-gusto niya gid nga mabuligan ang iyang nga mga utod, kay nabalaan niya sa ulihi, nga iagli tatlo ka mga utod, bangod hindi na makaagwantas ang pagpamintas ng ilang stepfather, isa-isa nga naglalayas. So, why siya kabalo kung paano na ang iya tatlo ni ka mga utod. Balaan niya lang, may isa ang pinakamagulang ng Pamanila, tapos may isa nga ti daw ara lang dira, pero nangin tambay man, so do, kumbaga, do nagpawala na sa ilang pagpangapuhi. Pero balik kita sa istorya ni Baby regarding sa kay Rowena nga sang nag-college na. So, ano natabo? Sang makolehiyo na si Rowena. Nakapadayon bala siya sa iyang pag-eskwela? Let's check. Let's find out. Tita Regine, sa nagkolehiyo na siya, nag-apply si Rowena bilang working student. Kag diri kami nag-uptanay, kag nag-amigahay, kay pareho kami nga mga working students. Nakita ko gid ang tanan nga mga pagsakripisyo niya, nga kun kay isa, hindi na siya makapanyaga, kay kulang ang iya kwarta, kag wala man siya balon. Naluoy ako sa iya, gani gina-share ko sa iya ang ako nga pagkaon. Nanging close kami, hasta nga nanging mag-best friends. Bisan malayo-layo pa ang iya ginapulian, pero tsagaan niya nga lakton. Kay para may udugang siya hatag nga balon sa iya manghod nga ara pa lang sa high school. Madiskarte man siya, kay kabalugid siya mangita extra income. Aside sa nag-tutor siya sa mga high schoolers, kay maalam ini siya sa math, kung kaisa sa sulod sang kwarto, may mga bit-bit ina siya nga mga chichirya, kag pasimple nga ginabaligya sa amon nga iya mga classmates. Kung kaisa gani ang mga teachers namo nagabakal pa sa iya, kay naintindihan man nila ang iya nga sitwasyon. Maalam siya, kag masyado kaukod sa pagtuon. Desidido gid siya nga makatapos, apisar ano kabudlay sang iya kahimtangan, nga halos hawot-hawot sa mga kinahanglanon niya sa eskwelahan. Ang iya iloy, daw wala gid halos ang maibulig sa iya. Sa malipot nga istorya, nakagraduate kami dungan ni duha. Tuman gid ang iya kalipay, kay makatrabaho na siya. Dungan man kami nga nagkuha board sa pagkamaestra, kag napasaran man dayon namo nini. Sa maayo nga palad, dungan kami nga nabaton sa among ginaplayan nga school, gani hasta subong, updanay gid kami, kag mas nangin hugot pagid ang amon nga pag-abyanay. Bisan paano, gahata gid siya bulig sa iya iloy, kay kaluluoy na gid sang sitwasyon sini. May mga maintenance na ini, kag maayo kay ara pa siya nga nagahatag sa iya iloy. Ang iyang mga utod, ginpangbuligan niya man, kag ginaamat-amat niya pangita ang ila subang didto sa Manila. Sa subong, focus gid siya sa iya trabaho, kag wala gani ga-entertain sa mga suitors, kay siya na
ang nagapaeskwela sa iya nga manghod nga babae sa college. Plano man sini nga pabalikon ni eskwela ang iya duha ka utod nga naguntat. Siling niya, bisan na matamat lang, paeskwelahon niya gid ang mga ini kay mga lalaki nga daan, kag sila man ang magadala sang ilang pamilya sa ulihi. Ang iya gali nga madrasto, subong, dumahina na, kay may edad naman. Susuno kay Rowena, ginkalimtan niya naman lang ang tanan. Ang importante, wala sila malabot sadto sang iya madrasto. Ang ginakaluuyan niya lang subong, amo ang iya nga iloy. Apang sa iya pagkabalo, wala naman ini ginasakit sa iya nga bana. So hasta na lang diri ang akon ma-share nga istorya sang akon nga abyan, Tita Regine. Madamo nga salamat ang tagsulat, Baby, sang 2nd District. Welcome ako na naman ang ginahandom ni Rowena para sa iyang pamilya, kabay nga ma-materialize gid na kag sa iyang pagpaninguha, kabay no nga ti maplastar niya man sa maayong iyang family, and I'm sure ang iyang mother silently siguro may mga paghinulsol man sa iyang ginpanghimo nga mga desisyon sa iya kabuhi, pero base no ginapanindugan na lang niya ina kag kanami man kay sa bahin ni Rowena way man siya naghupot sang kalain sang buot, ilaminigid sa iyang madrasto, but kaluoy lang ang iyang ginabatsyag sa iyang mother. Well, nagdesisyon ng iyang mother nga she will stick it out sa iyang second husband. But let us hope nga ti bilang isa ka family sila, tanan one day, no? Kabay nga mabuo sila, kag makatililipon liwat sila, nga kung sa diin safe nga makahulag si Rowena kag ang iya utod nga babae, kabay nga nagbago naman ang iya nga stepfather. Kag kabay no nga ti makita niya ang iya magulang nga ginapangita didto sa Manila kag makipon niya. Kay ti she is the hope kumbaga no sa ilang family nga mabutang sa intsakto nga direksyon sa liwat ang ilang mga kabuhi. Mahatagan niya, mabuligan niya, kag mahatagan niya sa maayo nga basdamlag ang iya nga mga kauturan. So we pray nga kung tani, whatever it is, nga luyag niya nga matabo sa iya nga family, kabay, no? Nga i-guide siya ni Lord para nga matuman inatanan. So salamat gid sa imo, baby, for being a good friend of Rowena, and thank you sa pag-share mo sa iya nga napunan sang inspirasyon nga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Oras ta 2:32 sa aton nga pagbalik. Sulat naman ni Mia sang Binggawan ang aton nga i-enjoy ang tigulo tinakluban sang langit. Sa pagpanumbalik na sang KLP, still with Tita Regine, magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pili It's time sa sulat ni Mia. First for the year 2024. Thank you, good Mia. And ang letter, arina, may tigulo, tinakluban sang langit. Malipayon, kag mahamungayaon nga bagong tuig sa inyo tanan. Ilabinigid sa mga classmates ko sa KLP, kag sa imo Inday Regine. Wala lang mahibalo duha na ako katuig sa KLP. Kag mahambal ko, nga nalipay gid ako. Kag ginatagan mo ako Inday Regine, sang kahigayunan, nga mapabutsyag ang akong panindugan sa pila ka mga issues. Paagi sa imong programa, damo man ako natun-an, kag nakilalaan nga mga gifted kag talented nga manunulat, pero sa kahanginan lang. Mahambal ko tanan nga nagasulat sa KLP ang mga maalam, kay kun hindi ka mo maalam, hindi gid ka mo kahimo istorya. Mahapos lang ang magmarites, pero ang magsulat ang mabudlay. Sa mga pang-alang-alang nga magsulat, sulat lang kamo. Kinaray aman ina, Ilonggo, Hiligaynon, Filipino, sulat lang. Kay sentensyahan lang ina ni Inday Regine. Ako iyan nalipay gid kasaludo sa mga nagasulat sa ilang istorya or poem in Filipino, like Nanay Del, Student Mom, kag Lola Amparing. Kag madamo pa, ilabinigid ang mga teachers. Ako iya, kay hindi man ako kaisrot mag-in-English, kag mag-Filipino, makiniray lantakan, kag maghiligay nun. 2024 na, Inday Regine, sa mga KLP lovers, tinguhaan gid namon, nanday Lolo Muning, Miss G, Mr. Survivor, nga magkilit-anay kita. Ari ka naman. Pamati lang sa KLP, kay update lang namon kamo. Inday Regine, pati gabi checks ng record mo sa KLP kung sino ang 3 ka beses magdaog this 2023. Kaya nakapromesa ako nga librehon ko pamahaw. Ipaaman ko si Lolo Dencio. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo. Ang ako ni paambit nga istorya nahanungod sa pagselebrar naton sang Paskwa. Inisandig sa ako na eksperyensyahan sa tion sang Paskwa. May masadya, masubo, masakit sa heart, trahedya, nga pamatyagan ko. Daw tinakluban ako sang langit. Tinakluban sang langit, bangod nga sadya-sadya gid. Then, gulpi lang may trahedya, nga gulpi lang nagaabot. Sang una, kung sagad kita kakirinadlaw, ginasaway kita sa mga katigulangan, nga hinay-hinay lang, kay ang balos sobra. Pero, way kita sina nagapati. Daw damo lang, Inday Regine, ang akong kaik-ikan kon Christmas. Pero sang no ribbon, no entry, nga ang mga kabataan nga wala ribbon kag medal, hindi makakaon sang pamahaw sang manggaranon kon Christmas. Sa isip ko, patilawon ko man sila sang breakfast sa manggaranon, like bread and butter, ham, hot dog, corned beef and egg, hot chocolates and orange juice para magtuto man sila nga magtuon. Ang wala ribbon nga mga bata, ara gapong ko sa kilid kudal. Pero pagkatapos kaon sa mga may ribbon, ginapasulod ko man ang wala ribbon, kaging pakaon Inday Regine. Dagol pinaglain ang pananawan ko sa kabuhi sa nag-esta kami sa balod. Mga 1 kilometer ang kalayoon halin sa Banwa sang Pavia. May Christmas tree kami Inday Regine, kag may mga gifts, ginkuha sa isa ka bata, mga 4 years old ang edad. Siguro, kagin palagyo. Ginlagas sa mga magulang niya. Nagsaka tanang bata sa paho, dala ang gift. Ginsugid nila sa akon, pero hambal ko, hatag lang sa iya kay basi curious lang ang bata. Lakat naman ako kadto sa office, sugata ko naman isa ka bata gahibi. Siling ko, Inses, ano nahibi mo? Hindi bala Christmas party niyo? Insa nag-uli ikaw? Siling niya, tita, hindi ako mag-attend kay why ako smagol. O, bitas ha? Siling ko, balik, ari kwarta, bakal ka smagol mo. Ay, pasalamat man ang bata.
kay may smuggle na siya. So pag uli ko naman sang hapon, batian ko, gahibi, duha ka bata. Dugay-dugay, kadto sila sa balay. Siling ko, ano nahibi nyo? Ta, siling nila, ginbakol kami ni mama, kay gindula na mo ng husay. Pagkaaga, ginregaluhan ko sila sang husay. Pasalamat sila, kay hindi na sila pagbakulon, kay damo na husay nila. Sa placement agency na ako, gift for the disadvantaged workers. Natigayon ini in the Regine, sang may worker ako nga taga Iloilo, nga wala makalakat sa abroad. Ngalan niya, si Elmer. Interview na niya in the Regine, makadto sa Abu Dhabi. Waay siya kaabot, napreso siya. Gindakop ka pulis, kay nang laktod sa LRT. Ay, so nagtener sa Manila si Elmer. Mapilahan ka bulan. In the Regine nagpauli. Habang sa amigo niya sa Manila, pare Elmer, mauli ka sa Iloilo. Abi palihog dala sining teddy bear para sa bata ko. Siling ni Elmer, sige pare Melvin, dalon ko, hatag ko lang sa anak mo. Pag-abot ni Elmer, malayo pa, kita na siya sang anak niya nga 6 years old. O si tatay nag-abot, halin sa abroad. Yehey! May teddy bear pa si tatay para sa akon. Psst! Anak hipos. Ginpadala lang ini sa akon ang teddy bear. Hindi inaimo. Kagwaay ako kadayon sa abroad. Ohoy, naghibi ang bata ni Elmer. Hindi, Regine. Hindi tanan nga nagalakat sa abroad ang madinalagon. May ara, ginapapauli. May ara, nga ginpapauli. Kay nagpanakop tanda kahalo sa Saudi. May dyan man, kinpapuli, kay problema sa pamilya. Te, kung Christmas, masubo man ila Christmas. Ginistorya ko ang mga asawa sa mga deployed workers ko, nga paskuhan ang mga kabataan sa mga gindimalas nga OFWs. Nagpasugot man sila, kay ang bata ni Elmer, ginbaklan sang asawa ni Engineer Melvin nga si Romela, sang dako nga teddy bear. Ang iban pang Noche Buena, ilang nga ginregalo. Sa si Sir James pa ang OWA Director, nagaselebrar gid ang OFW sa Christmas party diri sa syudad sang Iloilo. Kag imbitado man kami, kag mga OFWs. Nakita kami ni Sir James, nga may mga regalo kami nga dala. Siling niya, Miss Mia, ano na? Siling ko, Sir, regalo ini sa mga wala ginpalad nga OFWs. Siling ni Sir James, saka kamo sa stage. Kag ini nga activity, tawgo naton nga gift for the disadvantaged workers. Nauntat iya ang programa kay ginsalot sang director ang amon nga activity. Damo nagtalaas ang kilay, pero nakita iya sang director kung daw ano ka noble ang amon intention. May pasunaid. Sang bago pa lang ako sa trabaho, kung Disyembre, very excited gid kami. Kay may Christmas party naman. Mahampang, may contest, may gift, may raffle, may kinaon, may lechon, may putsanay. Christmas party namon in the Regine. May Miss Gay. Dira lang namon ginhiwat sa office. Under renovation pa ang building. May scaffolding pa. Ang mga contestants, iban kakabit-gabit sa scaffold, kiti ang premyo, cash, nga 1,500, emergency light, kag electric stove, year 2002, tidako na ina para sa ila, kag ginahanglan, dag-on gid. Daw ano bala, may emergency light ka, brown out tupad balay mo, ikaw iya gasiga. Kundi, do si hambog ka man, di pa electric stove ka pa imo, do tikal-tikal ka man, kay wala buling imo kaldero. Ang nagdaog tita Regine, si Georgia, taga Kabatuan. Pagdaog ni Georgia, tawag siya sang taxi, kargahan niya sang emergency light niya, kag electric stove pauli sa Kabatuan. Excited si Georgia, pag-abot lapit taytay ka Kabatuan, bukad niya premyo niya. Una niya bukas, emergency light. Ay,
Pagbukas niya, ang emergency light niya, king-king nga suga. Oh my God. Disappointed siya, Buksan niya ang electric stove niya. Ay, kalan sa uling. Bosinggitan si Georgia nga. Damalumpat siya sa taytay kakabatuan. Panghaboy niya daad sa taytay, premyo niya, pero ginpunggan siya sa upod niya. Ako naman, Inday Regine, nasa Jahangin. Daog kami sa group presentation. Tanan nga games intrahan ko. Kag ako man, damo daog. Ang isi ko, Inday Regine, dangat sa dulunggan. Damo daog ko. Overload ang bag ko. Ako pa nagdaog sa raffle. First prize. Abaw, pagpauli ko, gangisingisi pa ako. Pag-abot ko sa Banwa, ay nagagrinual ang mga driver sa paradahan. Nagaistorya sila. May nadisgrasya nga salakyan. Ang salakyan nga nag-service sa kasal na disgrasya. Nakabunggo kag natumba ang mga pasahero ato sa hospital. Ay abaw, Tita Regine, salakyan gali isang utod ko. Kay nagpangabay ang tupad balay namon nga ma-service sa kasal sang anak niya. Siling ko, kung utod ko ang ga-drive, daw layo sa disgrasya. Gali, kay ginsakaan sang iya helper ang salakyan. Kagindrivean ang jeep. Pag-abot sang utod ko, wala na iya salakyan. Nagsakay na lang sa isa ka salakyan, kaginsundan ang iya nga jeep. Inday Regine, ang anak ko nga 3 years old, sadto didto nakasakay sa front seat paabi, kay may nagdala man sa iya nga tupad man balay. So samtang ang iya amay, kag-utod ko sa isa ka salakyan nga nagasunod man. So nakita agad nila kung paano nakabunggo kag nahulog sa kanal. Kung ikaw amay, makita mo na disgrasya ang salakyan nga ato anak mo gasakay, ano ayhan batyagon mo? Sa utod ko naman, kita niya man salakyan niya. Swerte lang, Inday Regine, ang anak ko ginkupan maayo sang nagdala sa iya kag naghawid sila todo. Amo ina nga wala siya maano. Oy, mayo lang. Ang mga pasahero nagkalabuklan kag nagasgasan kay wala sang may nakagwa sa jeep. Ako iya, Inday Regine, do tinakluban ka langit. Waay ako sang arap-arapan kung ano ang unahon ko. Pag-abot ko sa lugar sa aksidente, ang jeep gina-rescue nila. Ginhawas nila sa kanal. Ang utod ko ato sa police station. Ang mga pasahero ato sa hospital. Ang anak ko kag ang amay niya gapahunay-hunay. Damo ako ariglohon. Ara pa ang tag-iya sa nabungguan nga salakyan. Nagapanukot sang damage. Gusto ko pagwaon ko utod ko sa presuhan. Kag ang helper. Siling sang police, isetol nyo anay ang hospital. Siling ko, nga apila-plete nila sa amon. Naghatag lang kami favor sa ila. Kami pabayro nila sa hospital. Maayo man gani, Inday Regine, kay nakagwa man sila dayon sa hospital. Kagamay lang nga bayra namon. Pero ang tag-iya kasalakyan nga nabungguan, hindi gid magpautang. Gusto niya, bayran dayon. Hindi makahulat sang insurance. Napagwa ko man sa presuhan ang manghod ko, upod sa helper nga atrebido. Pero wala gid manghod ko sa may ginambal, nagpamasol abe, o kung may ginhambal sa neighbor namon, intsakto lang magpangalot ka ulo na. Balaan ko, akig man siya, kagalibog man ulo na, kung paano niya mabayran ang mga damages. Wala gid kami sang manghod ko, nagpanugid sa pamilya namon. Kay akigan kami, o kung hindi man kami gusto, nga tawaan sanda ka problema. Nagpamerenda ako sa bangko, pero kulang pa. Hasta kapital, benta ko sa Tiangge nga piso-piso man lang, benta ko. Abi chlorine, no? Kag oxalic, baligya ko in the Regine, kung kaysa disgrasya pa, istorya ko naman na nga, ang chlorine ko kag oxalic nagkalawasak. Sanggin alagawan ka ati, ang dala ko nga pamahaw.
Hasta klorin, dalasapa. Kulang gihapon, Inday Regine. Nakita ko, alkansiya sang anak ko, ginkuha ko. Siling sang anak ko, Nay, way pa nagtambok baboy ko, yawan mo na. Ho, totoo, ulamon lang anay ni nanay, balik ko lang, kay kinahanglanon, gid. Ay, bal niya luoy man baboy ko. Nakatipon man ako, Inday Regine, mga 2,000 pesos. Hasta 25 centimos, dala. Sulod ko sa bag, kaya mo na ato nga adlaw, makita ay kami sang tag-iya kasalakyan. Pag-abot sa police station, do Biyernes Santo itsura ko. Pusdak ko sa lamesa ang kwarta, kay kabugat. Siling sang tag-iya, abaw, puro sunsilyo ba? Siling ko, oo, kay benta ko ina sa tiyanggi, kag alkansiya sang anak ko. Siling sang tag-iya, ay, benta mo gali sa tiyanggi, kag alkansiya sang anak mo. Dalaan na lang ina balik, paskwa ko na lang ina sa anak mo. Nakayuhuman ako. At last, may puso man gali siya, kag may pasunain. Next, patay, ginkalkal. Sa una kong Desyembre, nagabakasyon ako sa Manila, sa balay sang tiya ko. Gaestar sila sa isa ka village sa Parañaque. Bungod nga, connected siya sa sea-based agency. Damo mga marino gaestar sa balay niya, nga mga Ilonggos. Masadya kami, obra namon, Lagaw, kadto sa Baguio, Tagaytay, Bulacan, Lantaw Casini, kag kundiin kami nagakalabot. Bangod kay Christmas, damo nga mga lanterns, Christmas lights, ikaw sa village nga makita. Tapos panyapon, hagaray na kami ni Jeyo, lagaw-lagaw sa village. Sakay ako sa sikad, kag si Jeyo gadala. Sadya kami ni Jeyo, kag didto lang kami nagkilalahay sa balay katiya ko sa Manila. Sige lagaw namon, sige istorya ni Jeyo. Daymiha, san sa Iloilo ako, kunula klase, ga-drive ako kada pasahero nga jeep. Ang jeep ko nga na-drivean, dandaan na gid. Na kung masalapay mo, kag mapilas ka, matetanus ka. Tapos nagbiyahe ako, ang pasahero ko may dala nga aloy. Pagpanaog na, wala na aloy na. Sinukot niya ako, kay nadula aloy na. Gali, ang jeep ko may buslot, nahulog aloy na. Ti, bayran ko. Tapos day, may naluyag sa akon nga gay. Gwapo na siya, tag-isa ka doktor. Sa dalayon niya nga describe, kilala ko. Kay upod ko sa una, nag-aerobics. Grabe, palagyo ko sa iya. Namasyar siya dahil sa balay. Pagkakita ko, gakamang ako sa salog, kadto sa kusina. Kay kung magtindog ako, makita niya ako, kag magkinadlaw kami. Todo harakhak namon nga duha, samtang galagaw-lagaw. Pagdason nga adlaw, haba ni Gio, day, mapuli ka sa Iloilo, upod ta. Kay pangitaon ko tiyo ko, kay nadula. Paghalin ko, ato pa sa balay, ginbilin sang anak niya sa balay, kay malakat sila sa abroad. Pag uli ni Gio, pangita niya tiyo niya, wala na. Kay ginkuha ko no sang anak niya, kagindala naman sa Manila. Ginkadtuan naman ni Gio sa Manila, wala. Sa ulihi, may nakasugid nga ang tiyo niya napatay kaginlubong sa isa ka memorial park. Ginpa NBI nila kaginkadtuan namon sa memorial park, ginkalkal kag tiyo niya gidman ang ginlubong. Doon na shock ako in the Regine, bag-o lang ko iya kakita sang patay nga ginutod ang liog kag ginabrihan ang ulo. Right then and there, gin-autopsy nila. Kita ko, ginbuka ang ulo niya, kag ginkuha ang utok. Pasensya lang, may nagkapangapida. Ti alang-alang ka malagyo o kun manago. Nagahibi si Gio, ginupdan ko man hibi. Kay kun kasadya gani, upod man kami, gaharakhak, kundi updan ko man siya sa kasubo. Pagkatapos sa autopsy, ginbalik naman ang patay sa lungon. Ginpaislan pagani ni Gio, kaginbaklan niya man, bago nga bayo. Pagkatapos adto, kay ginutom kami,
Diretso kami sa batsuyan. Pagkita namo ni Jeyo sang utok nga ara sa batsoy, wala na kami magkaon. Pauli na kami. Pagabot ko sa balay, nagtawag nanay ni Jeyo, nga si Jeyo grabe ang hilanat. Kinkatuan ko naman si Jeyo, kaginbaklan sang bulong. Pagdason nga adlaw, nag-ayo na si Jeyo, pero galibog ulo niya, nga ang agulpi napatay tiyo niya. Sa nagligad ni Desyembre 2022, daw tinakluban naman kami sang langit in Regine. Pasko gidato, kag nagatilipon kami, pero ang isa naman kapakaisa nga si Ronron, wala kaabot kay fiesta sa ila. Natapos lang kami kaon, sa may nagtawag nga si Ronron, napatay. Tiniro siya, samtang gasakay sa iya motor. Sa sini nga Pasko, gatilipon lang kami, pero daw may kulang. Why lang kami nagamuno-muno parte kay Ronron para hindi maguba ang ilang modo. In the Regine, kung may mag-abot nga trahedya o kung di malas sa kabuhi ko, wala gid ako nagapamangkot kay Lord. Nga tanan ginabaton ko. Kaysang gingrasyahan niya ako, wala ako man question si Lord. Hindi ba lang? So, ari kita sa iya nga photo caption because may mga picture siya diri ginapid. Number 1 nga picture OWA Director James Mendiola. Second from left and Mia, extreme right. Can we show that, please? Okay. Sige, extreme right. All right. Nagpatigayon sang gift to the disadvantaged workers. Prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sa... Diri sa KLP, actually nagahinga post naman lang kita, no? Sino man ang brown out dira, ready na inyong radyo nga may battery. Anyway, nag-show na kita sa mga pictures with captions ni Mia. So, picture number 2, teddy bear, ang ginpasko ni Miss Romela sa anak ni Elmer. Can we show that, please? Teddy bear. Okay. And number 3, a picture, Leganes Zumba Club, ang masadya nga nagselebrar sang Pasko. Diin ina. Okay. Sa tanan nga Zumba lovers, ginaimbitar ko kamutanan sa Binayli 60s, baw, may pagkahiwato sa Leganes Plaza, January 14 at 4 p.m. to 8 p.m. Abaw. So sa liwat, malipayon nga bagong tuig sa gihapon. Mia, sang Bingawan, Iloilo.
Salamat gid sa imo dira nga gin-share diri sa amon. Thank you so much gid ba nano man yang brown out man. Mayo na lang kay ti sa last part na lang kita no. Sang iya nga letter diri kag nagahingapos na gid man actually kita sang pagbasa sang iya nga sulat, which is very very interesting. Gusto gid no. Sa una ginasaway kita kung todo aton nga kadlaw ninayan nyo lang kay basi may balos gid ina. Well anyway, well, hindi to na yan mapulong, no? Mga aksidente, like ang natabo to sa imong utod. Sino man iabi maghuna-huna nga ti. All along, nagapaabot siya nga ti siya to ang ma-drive sang iya nga service. Pero ti, may atribido nga nagsaka, do pares man sang natabuan na, no? Aksidente din, no? Familiar ka mo to. Nga may mga nagkalasamaran, do may napatay man to gani, but it's good nga sa inyo yan. Wala man. Sang dako gid nga damage, may mga nagasgasan lang. Bawa ilabi na gid ang imo nga anak. Siguro hindi ko lang ma-imagine no kung ano kagrabe ang imo nga kulba sa nabalaan mo nga ti ato man to nga nagasakay ang imo anak kag ara pa sa driver's seat. Oh my God, sa front seat gali. But mayo lang gid. Kay ti kanami man sa nagupod sa iya gin protektahan gid siya, so nakaluwas sila. Ang budlay naman ang sakit sa bulsa, ang bukol sa bulsa. Kaya di ka muya ang gina-expect nga magbayad sadto. But anyway, everything ended well, no? And you thought, ang tag-iya nga, the feeling mo do ka heartless gid, after all, ka inchendido man siya gali. Ka generous man gali sa iya nga heart, nga wala na lang niya ginbaton atong imong inugbayad sa iya, kung niya ginpaskuan niya na lang sa imong anak. Lipay gito anak mo kay matambok-tambok pa tong iyang baboy. But anyway, thank you so much gid sa imo, Mia sang Bingabuan, for this beautiful story again. Ngagin share mo diri sa KLP. And what about you? Di na yang mga beautiful stories niyo man, liyog na lang da, no? Sa tanan-tanan. Nga nagpamati subong sa mga KLP lovers, nga mga regulars, sa iban man, nga mga bago lang, nga naga-join diri sa ato, nagpamati, pwede gid. Magpadala ka mo sa inyo mga istorya para nga inyo naman mga istorya ang atong babasahan diri sa Kahapon Lamang program. I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang kag ipadala sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Madamo gid salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa Gihapon ini nga alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.